Oh. Itu di rumah lagi. Yalah, dia kikir, Bang. Yuk, Nang, yuk, pulang. Yuk, yuk, dadah. Pulang. 這晡日你做麼个啦？𠊎買兩kantar啦，買400零條仔。你做麼个啦？你做麼个來割牛草買啊？啊。便宜買400零條。你趁中國人洗短褲洗死人啊！你趁中國人啊了，洗短褲洗死人啊！你趁中國人啊了，洗短褲洗死人啊！哎，落水哦！落水，落水，落水！夠濕，夠清濕。趁中國人洗短褲洗死人啊！你買个？木耳啊！Patut dah. 你趁中國人洗短褲洗死人啊！落水了，掉下來。落水，落水。Jual賣。Jual賣東西。啊，無打tumpul，講你聽，了啊，無時啊保養電電機機，每日時啊保養電電機機，像講點个幾百哦，百得到，啊，你還無打tumpul了。時啊保養電電機機，買幾擺無做，阿伯養你養到恁大，買幾擺都無做，買細都無做。兩班搞到，你兜人啊！啊，你還無打tumpul。電電機機。啊，你都。你莫問𠊎Tampalak生死，𠊎毋知Tampalak生死。𠊎毋會知Tampalak生死，𠊎毋會知，𠊎毋知。Tampalak，Tampalak愛做麼个啊？愛做麼个啊？𠊎話毋係該重複忒kawan，準出啊kawan啊，𠊎毋係該重複忒啊。阿龍親毋會管人啊，阿龍親佢管佢單儕屋口啊。管人無賺鐳啊。愛做事啦，愛做事有賺鐳啊。愛做事咧，正有賺鐳啊，管人無賺鐳。阿龍親曉了。Di belakang tu, abang. Berapa ekor? 你曉得啊？這管人啊，愛賺鐳啦哈，愛自家做事啊，自家做事，賺鐳，賺鐳啊。管好自己，管好來，自家吂好管人這樣。管人無用，該無賺鐳生事啊。你管人吂講過，人會分自家管啊？你管人啊，該人吂講過，分自家管啊？有嘴你會食飯，無你會管人。該毋係自家來，毋係自家細貨，毋係自家買啥買啥。頭來第一个毋係攏幫自家食。第二个無愁自家有仔，多是非都問哈，啊，多是非都問，做事啦，真講，反正咪生事做無哈。食飯先。飯。有嘴啦，有嘴你食飯啦，無點你會講人啦。有嘴你會講好話，有嘴你會食飯，有嘴你會做頭路啊。Ini dah, dah, dah. Mai dah. 木米啊。講keropok。包乜做事，尋鐳。尋多尋少乜好哈。ยังก็บ่แม่นไหม看下細檳子欸，看下細檳子乜買東西。好穿了哦。檳子个邊个子看了哦。Sudah tahu baca, tahu. Garam Cina, dibakar dalam kaca. Garam Cina dibakar dalam kaca. Kami satu tiga. Apalah, pas sembahyang. Semalam tak dengar Angga pergi sembahyang. Kami nak sembahyang. Mau pergi sembahyang mana? Kami dah sembahyang malam. Aku mau dimanja-manja. Tapi kamu cuek-cuek aja. Ada baptis, ada penyembuhan anak, ada yang orang sakit-sakit. Pengakuan dosa? Pengampunan dosa. Siapa yang salah-salah dari orang tua? Kan bisa tiga aja meh. Aku mau dimanja-manja, tapi kamu cuek-cuek aja.欸，𠊎个肚又來，𠊎个肚又來。Aku butuh perhatian, tapi tak pernah kau hiraukan. Aku butuh kasih sayang. Aku butuh kasih sayang. Tidak biasa. Aku tidak biasa. Seperti Biarlah tiada kau di sisiku. Aku tak biasa bila ku tak mendengar suara. Aku tak biasa bila tiada kau di sisiku. Aku tak biasa bila ku tak mendengar. Suaramu. Aku tak biasa bila tiada kau di sisiku. Tidak biasa. 勇哥，辣哥。喂，你問該頭那包無啊？你問該頭那包無啊？打包个頭那。你都懶尸人，懶尸人，還打包个頭那。念佢來講愛坐jemput啊？念佢來你講愛坐jemput啊？坐請，坐請个啊？念佢來你啊，喊佢愛坐jemput啊？這打八八了啊！念佢來你講愛坐jemput啊？打包个頭那。念佢來你講愛坐了jemput啊？你那，叫八無啊？啊，你用个240坐啊，過都好啊。坐都好，噴大隻哇，噴大隻都噴面隻啊，噴面隻都好出超啊。念佢來你啊，打包个頭那。念你辣哥來你啊，打包个頭那。喊佢來你趁𠊎做事啊，無點會缺了。你都用無點會FB缺啊，你喊佢來你趁𠊎做事啊。𠊎教佢打jemput啊，教佢last啊，教佢買，教佢存鐳啊。𠊎教佢存鐳啊，哎呀。啊，會有恁好个人，在這世界上會有恁好个人，哎，𠊎有恁好啊！該有人佢坐到教人家存鐳啊，分𠊎教人家存食啊！你學麼手藝啊？學麼手藝𠊎無愛。麼手藝𠊎無愛啊！𠊎像該班懶尸人啊！𠊎像該兜懶尸人啊，有事無做个啊！每日都無事好做啊！該班懶尸人啊，該兜懶尸人啊！該兜懶尸人啊！該懶尸人噭佢毋死啊！該兜懶尸人了噭佢毋死啊！有得噭恁懶尸啊，懶尸人噭佢毋死啊！啊，噭佢毋死啊，懶尸人啊！有得噭都無做事啊！你噭無做事啊？做多少，做多多少少無好啊！有得噭無做事啊！懶尸人啊，餓死个！懶尸人係餓死个，係餓死个，但係餓死个懶尸人啊！你都噭佢毋死，懶尸人，莫喊佢講愛講話。該噭佢毋死，懶尸人咧，你莫喊佢愛講話。𠊎毋愛，你都懶尸人講話。𠊎來都來做事啊。來啊，喂。Sini ada. Dek kemarin ke pantai berenang ya? Ada berenang. Nggak seru. 只是不醉，掉下眼淚，紅情的淚水。跳影時，咱四人都無愛去到講話。你自家講話咧，跳影時，咱四人啦。𠊎做麼个幾擺，幾擺無做个啊？係種翹，翹會做事，怕翹到毋會做事啊？該咪翹影時咯，翹到，路打翹到爛死啊！人翹是別儕啊，翹是做啊。該翹到像講寫裡肚个啊，麼幾擺都毋會做个啊。人翹是別儕，tapi翹落去做，係嘛？Dek ah. Sini, Dek. Apa tu papi lihat? Ba, dalamnya ba Yupi. Nanti, siapa yang pegang? Ini ba, nanti ada pilihannya kok. Ni komon paling jelek ni, Ra. Yang paling bagus. Penting kok. Kira lucu ni. Kira lucu kali kan? Ndak lucu kah, Dek? Ndak level kah? 買毒酒个食个樣。到了，哎呀，坐个，坐个，少坐又好出了啊。好，兜轉去。你都翹緊時間無愛做工話，都翹緊時間來了。都翹緊時間了，懶尸無做事，人家無愛做工話啊。啊，翹緊時啊。啊，你看這龍骨大都不啦。這班翹緊時人無愛做工話啊，翹緊時啊，有得翹懶尸啊，你愛講麼个幾擺不然多，還是愛做工話無？人翹都會做啊，有得翹懶尸啊，偏偏錯錯啊，做麼个幾擺做啊嘴無？係翹到愛做都毋怕啊！翹到愛做毋怕啊！該翹到懶尸毋會做，該就翹緊時人啊，毋多。該翹緊時人來了。人家龍哥樣啦，人家龍哥做簡單啦。你看人家龍哥做簡單無啊？該本身你看佢做四輪鼓，你也去做簡單啊？翹緊時人，你該跟我講个咩？人家每日散步啊，每日散步个人啊，該不翹緊時人，無愛多講了。這班翹緊時人啊，你愛多講。𠊎講該翹緊時人啊，有得懶尸都毋會做事啊，有得翹懶尸都毋會做事啊，啊，該翹緊時人啊，係知佢翹佢敢來做事，佢知佢翹佢都會做事哇。𠊎毋係講𠊎有啊，𠊎有無𠊎乜會做，該毋會做吧，這个蘭西人，該哪樣形？該Prayogo Pangestu夠多鐳無啊？Prayogo Pangestu啊，彭雲盤啊，夠多鐳佢乜還會做啊？無，你噭佢54年，udah噭蘭西啊。世界上無餓死人，這蘭西人也毋會餓死啊。世界上啊，這無餓死人啊，這蘭西人也毋會餓死啊。愛做咯，無做，無做不要啦。人愛做咯，做多做少乜好啊。這客家台灣masih sayang𠊎，係無啦？欸，欲來食咯，欲來食咯𠊎，欸，差不多欲來食咯。啊，將軍欲來哦，𠊎水木將軍欲來哦。該上8點鐘佢敢來，敢來乜敢啊？佢通常係阿將呢，佢帶我个單人將。就等你帶我阿將啦。都蘭西人噭佢54年啊，蘭西人都無愛多講，蘭西人啊，都無愛多講。你一日日你講，暗日日講，講乜本本恁樣个，乜無變化。早早乜兩手破破破破。台灣dah enggak sayang saya, ngai baru mau kerja. 啊，阿姐，台灣香港養你廢手廢腳了。啊，還有台灣香港養你廢手廢腳哦。養你手腳廢手啊！你睇哪弄清楚了，睇哪弄清了。90。90。再來下來，再來。走。行去白浪買頓酒个呀。𠊎屋啊，你係你，該你心痛隔壁了。𠊎係anak Tuhan哇，kawan。𠊎anak Tuhan啊，𠊎講你聽啦。Hati ini memendam rasa, rasa cintaku padamu. 嘿，搞得呢。啊，你个門好走咧，毋會走，毋會搣个。恁好啊，門無賺鐳。賺到人家幾百千，做你會死，做阿嘴無，做掉你妹子無哈。Gilbert. Ada arak? Habis. Habis. Oh. 就你兜做樣个細頭路子樣形，娘娘个。這人玩玩到毋會累人啊。做細頭路子啊。就種个細細頭路子啊，成人咁意思啊，冤枉哦。你少閒閒个樣，你來該拍南啦咧，該𠊎拍南拍牆个啦，該還分你一兩个糯米哦啦。來你該𠊎拍南啊！在這兜懶尸人，懶尸人無做事啦。來你該𠊎拍南啊！在該𠊎一下炸穀啊，分兩个糯米。啊，該點鐘，該煞點鐘。啊，jadi南來拍出去，拍佢，拍到昏啲啦。昏煞該燥燥个蟲啊。Jadi該𠊎炸穀𠊎分兩个糯米，兩个糯米包埋。無時間養鴨个吼，無時間養鴨啊！像𠊎養了鴨了，了鴨，朝晨頭，該佢刷牙，該洗面。有電力个啊！落啊！落呀！落落落！落！落，你還無保卵頭？無落？無落了，看个。哎，不，你看到新團名啦，你咩啦，你不用等啦。你有看到啊？你有看到無啊？目珠遽開開看个。無買酒啊，無買酒食咯，你哈，無食酒啊，無酒食咯，無好食酒，無人買酒啊，叫啥毋會買酒啊，一叫。Marangga ke mana? Hah? Marangga ke mana? Nggak tahu. 為什麼要流淚啊？為什麼要流淚？流淚你沒有罪。哎呀，哎呀，哎呀。下雪都下下。阿伯老了，阿伯恁好，阿伯坐來先。有隻戴kerudung个人啊，你知啦。有隻人戴kerudung个。Orang selok ini, dah lo 3萬噸啫。冤枉哦！才落3萬噸啫啦。了就先先來講，兩條線來樣个，一日拉了3萬噸，10日300千，20日600千，一隻月啊做得了900千啊，兩條線都，五條線都翹死啊，五條線都翹死了，一日啊做得了900千。還有你一日拉到有六七百千人跑，你一日人拉到3萬噸啊，真講哦。𠊎話買新辣頭啦佢啊，買新辣頭新索啦佢啊，人啊，買新辣頭啊，新索啊。那3萬噸啊！冤枉哦，買冤枉个。恁樣猛咯，猛死咯啦。這係啥了死啦？9186啊！該暗有菜哦。你寫幾多啦？寫9186啊。Mami sedang menonton. Masa mami? 該係mami。9186啊，你寫个啦。該毋會開出來哦。該毋會就開出來了。啊，又會錯啊。錯又會分大隻啊。分大隻又好出啊。分啊，這面隻。無試著有一日啊。時間無試著有一日過啊。一日時間一下子啊。特別有做事，毋會恁暗啊，係無做事情就恁暗咗。係無做事，會久暗个啊。無錯啊。係錯，你彈吉他最無彈有100個條歌啊。一日啊。錯，你彈吉他最無彈100個條歌。一條1萬盾，或者彈出本100個條歌，或者有條零鐳有領。10條8000，100個條歌或者條零。愛嘟酒个食，做恁濕个食酒。所以佢分分嘛，三日哦，𠊎就捧个酒蛇打人哦。𠊎就打人哦，無錢，𠊎打死人啊！三嘛三日哦，𠊎用講𠊎分，咪講𠊎分分哦呀！𠊎捧个酒蛇打死人哦。Apa? Sayur rumah. 酒啊。自家坐个咧。好啊，你會叫哪哈？會改啊？會改也毋會哪，仰會，係，愛難就較毋會，係愛做都毋會難，係毋會做都恁難。𠊎尋个鏡啊，鏡錯東西，鏡你會過去。無係𠊎錯東西鏡啊。爆笑樣。𠊎尋个鏡啊，都錯个，錯个平平个，門係用鏡啊。該公个用人，平个都用鏡啊。哎，沒了。尋死啦。你鏡會錯啊，你鏡恁平，平都愛用平个話，公个都用人咯。Aduh。 Satu pasangan tak cukup, dua simpanan juga tak cukup. Memang dasar. 這換過pindah posisi。好了了啊。𠊎水倒去哪？又丟掉。出未出來？係樣講哪kawan哈？一手充氣乜兩隻手，兩手充氣乜擔把腳，用腳去坐了。驚麼个？驚麼个東西，有麼个驚？該坐坐，𠊎就搭搭个，噴个佢，𠊎就會噴个佢了。佢係變鐳啊，無鐳落死啊，kawan。無鐳落死啊。咩，辣到3萬噸呢，今日啊！你這辣到3萬噸呢，讓搞到。安全个禮拜日吧。Biasa就幾百千、幾百千哦，辣到這日會辣到3萬噸呢。4000人能去。按4000人啊，樣呢辣到3萬噸啊。他日就辣到3百零千啊。佢辣3萬噸啊，都跌啊，跌六人去啊。該辣了3萬噸，乜辣500千了，辣500千，乜辣700千啊，𠊎講哈。辣了3百零千變辣330，跌个10倍啊，變3萬噸，真个。這兜報紙啊，來噴噴到大隻个都好啊。都靚靚啊。有生意買幾擺。這個大隻水帶位。無買溝水，坐佢無買行了，買溝水了。佢7號會檢這車哦，7號又會檢哦。頭腦很壞人哦。博條件來。該𠊎一下坐坐天光日吼，剛小天光日好抽啊，噴抽好啊，望7號，早早都好檢哦。早早有好檢哦。鐳射買當簡單个作業，跟人家載貨樣，等有鐳來，買兩簡單先袂輸哦，跟人載貨个啦，有日入冷調還載到呐。這隻熱樣啦，入冷調都還載到。無話salah，𠊎做啊買當簡單个。Salah咯。係無擺買兩簡單啊，onok-onok个。做个無啊。鐳有啊，tapi自家用salah係啦。該鐳有，有該鐳了，用salah係啦，自家用別項去啊。你啱啱當簡單，你曉載ekspedisi貨，一日都三條零。像載ekspedisi貨，出錢來講，你賺兩條啦。兩條一隻月，一隻月還10日到20條，一隻月幾十條。毋會講算得多，算條半樣啊。行一輪ekspedisi你落條半份啊，10日到15條。一隻月40零條。你做麼个啊？這隻40零條你做生意啊，三代三代。Ekspedisi貨个毋曉騙人个，有行个有鐳，有行个有鐳，無行無鐳。坐車一日分你500千，毋會知。這一到日就一日500千分佢。出錢有鐳落一條啦，一隻月都還有30條。一隻月哦，出錢哦，出錢哦，有鐳保當下條啊。Ekspedisi貨biasa kan sekitar四條樣个，一個月。會坐車一日500千。差不多一個月500千，出錢有鐳條半，落一條樣啦。該450千，或者650千，會650千，一日分佢650千，都還賺鐳啊！一日30條啊！30條出啊，出啊，一隻月分兩輪oleh。Anggap佢五條个分啊，都有25條啊！你做麼个啊？無買細細个車啊，買新新个車，買新新个車還煞个。新新个車你做3年吂講過會壞啊？像這簡單車你，這簡單車你做3年吂講過會壞。Asal个東西毋會分人搞啊，樣啊。再講咯，biasa你都坐車樣个搞个東西啦，佮人家都簡單吧，樣搞貼啊。Tapi𠊎全部𠊎落kode个，落了kode全部𠊎tanda，全部搞毋得。佢轉个車，轉个車。佢連个nomor seri𠊎抄手个，你佮𠊎搞了。你連佢都biasa kan曉搞。Tetapi係自家有抄个nomor seri，佢kan曉搞，自家滴滴搞个啦。佢轉佢行一日，𠊎人會恁無打啊，會變恁無打。𠊎也對个nomor seri六條人啊，六條人𠊎對个nomor seri啊，對毋到啊，對毋到𠊎抄个啊，berarti分人搞个啦，langsung開除啦，毋會分你做啊。𠊎毋會tampung菜啦。佢兜啥時曉搞東西，tapi佢毋知个kode哇。這兜人其實，你人kan全部有个kode，有个nomor seri。其實無每個人一樣哇，个nomor seri哇，个kode都毋一樣。該吉達該dinamo咧哇，該牙箱咧哇，該gardan咧哇，全部係nomor seri咧。該injektor咧，該injeksi咧哇，全部係nomor seri啊。你曉搞？係毋知啥佢都分人搞忒佢毋知哇。像𠊎東西佢搞毋到啊。係𠊎東西佢搞毋到。這裡六條筋全部𠊎都拿抄出來个nomor seri啊。Berarti該轉係佢本身人，berarti kan berarti老kan有包啊。包个老人啊，轉係𠊎看你對个nomor seri對到無？Berarti用包个人你嘛轉係，berarti你騙𠊎啊。Berarti你騙𠊎哦，啊。你走𠊎得，將來做差个東西，你走𠊎得，你騙𠊎得。全部都有个kode啊，你無加全部有个kode啊。你搞會到？你搞𠊎東西搞毋到，你問𠊎，𠊎捌讀了書个人。所以biasa kita啥做差，該个人老了，老風啊，該講包人了哈。該做一隻禮拜分出分，一隻月分出分10條人啊。該又講分人，該又講分人啊。又，該年長人該佢來搞个淋花人啊。你kan毋知，你kan無去聽人个，kalau係𠊎，𠊎kan langsung去看。𠊎看到，哦，這對毋到，𠊎鋪𠊎拿出來，𠊎去看个kode啊，頭个人个麼kode，尾人麼kode四條啊。Berarti个kode變忒，berarti你來搞个人啊，你搞个淋花人啊，真正个人啊，真正个人三條啊，該淋花人兩條人啊。該佢人佢來結，佢搞分人，你搞知啊哈？你無去研究佢了啊？有兜該真正好个人係三條人哇。像你聽个這三條人个人啊，有差个真功啊。所以哦，分人打，tapi自家係真功，人真功人分人收收呢，分人撩人撲了，撲撲兩人。佢搞一叉燒包，你會，你包死一叉燒包，你食10個條啊？你簡單个叉燒包毋會流油个，佢搞个人家流油个，都較淡下。佢貼，該貨佢貼佢五條啊，到三條佢會嫌少啊。佢差過分佢啊。到陣時間吂夠整自家啊，一下整六七條，六七條啊，叉燒包啊，五六條，四五條啊。你吂分佢堵落去咬，叉燒包咬。該10個條夠炸个叉燒包啊，17條，你敢愛分哦？愛知啊，暗人做菜知啊，你macam-macam一下langsung開出去啊，𠊎毋會分你做啊，𠊎無掉你面咯。做幾擺你又騙人騙到笑呀，你又騙食个，你毋係，你都毋係愛來賺食个，你都來騙食个人啊。你毋係來賺食，你來騙食个人，你走開去啊，𠊎毋會分你做。𠊎差，𠊎差𠊎毋會分你做。你莫騙騙撮撮先，𠊎毋會哦。你騙騙撮撮，𠊎搞分你做。𠊎無𠊎家做。係無啦哈？𠊎家做𠊎毋使分人鐳啊。𠊎分你做，𠊎分你，分你有曉，分你曉，曉哪相信哦。你莫𠊎人人來搞下，langsung開除你啊！你莫𠊎合你做一日，係分你500千嘛，500千嘛，分650千啊，650千一日啊。啊，你做你困點啊？你愛騙騙撮撮𠊎，10日都六條半啊！10日六條半啊，一隻月分20條个gaji啊。等𠊎分你敢，分你恁敢，恁高个gaji吧，你都會做分𠊎哦啊！你會做得分𠊎哦，你無做得騙𠊎哦。等你騙𠊎吧，𠊎都毋會你做哦。你話𠊎敢愛賺鐳？等𠊎買車，𠊎買賺鐳，𠊎買幾百人來放，買放獎。莫buka禮拜贏个，該無贏咯。𠊎買到𠊎博佢曉針鐳分𠊎啊，𠊎博佢曉還佢个kredit啊。𠊎買幾趟簡單个啊，買兩三趟簡單个放佢啊。你看應該再少一kilo，一kilo 200噸乜嚇死人啊！也再11噸啊，13噸啊，13噸kali 200噸乜嚇死人啊！13噸少一啦，你kali佢200噸，你無佢200噸kilo啊？Tapi你kali佢噸上啊，你簡單kan本事載13噸。𠊎一隻月載有三輪會用个哦。一隻月載有三輪啊，因為你做麼个一擺啊？因為你坐都無啦。𠊎買salah這裡，係無買𠊎想到對个，買去做金了，𠊎買一兩簡單个先都強，𠊎想mungkin變幾趟个簡單。係無擺樣啦。為啥有鐳錢難買做地啊？有鐳難買做地啊？做地上勢啊？時間吧，無打到轉好像。𠊎買車个每年嘛，加車个每年，而且年簡單車。𠊎知个就分𠊎賺鐳，𠊎加車四萬塊个pajak重。你如果愛分pajak，tapi个pajak kan萬重，萬凶樣啦。該Fortuner你買到？青娘放，青娘放啊！一年就10條个pajak。你講𠊎買簡單。就係該多鐳人佢kan，啊就該佢个pajak係六七條个細組个啊。像這个正生个人kan毋曉，毋曉買架車先，買曉賺鐳車，買佢曉尋鐳分自家，曉賺鐳自家个。這个pajak會嚇死人啊！這个該樣个，該pajak咯，有10個條个pajak，像个pajak一年啊。該pajak咯，spot分20條啊！該Fortuner都，𠊎條你啊，七條零咯，毋係salah一年。你買七八條一萬，tapi你自己每日賺鐳啊。你七八條一萬，意思賺鐳，每日賺鐳，每日交啊。像該你係獨獨放个沙風个嘛。像你，像該架車係有獨放个沙風个嘛，又行又行，也會樣轉去啊。該你無話有行路个人，該放你買恁貴，該3年落去，這價錢係跌手啊。你架車6年算好啊？你無6年就變老車啊？你車个3年5年出輪，佢3年出輪，3年出輪。到佢無啊5年，berarti佢老車啊。Misalnya你買600條，你買600條个價錢係出到300出，300樣啊，三一半一半。Tapi有少少个kilometer還行到100幾處。你比如有3年落去話，个價錢話幾千萬哦，像你打車係毋會啊。因為你打車係賺鐳車啊。你明明你買400條啊，𠊎做4年5年啊，該𠊎賺出鐳係幾趟哦。賺出鐳幾趟，𠊎買話，𠊎買話最無還300條買到呀。其實話毋係恁大。其實係問題啊。𠊎都𠊎有鐳，等有鐳，等有rezeki，𠊎先買同canter个做，買兩canter个，再sawit。收sawit啊，買同dobel來，一同canter同dobel。該dobel來ngelansir个，ngelansir个路脣个都落哩canter哩，canter就行，都langsung再落perusahaan。賺鐳个，用鐳賺鐳盡遽啊，用力賺鐳恁慢，鐳賺鐳啦。這个都人sawit，𠊎再抽啊，𠊎係有半鐳，該𠊎perusahaan賺2萬个，該係用啊鐳啊。該𠊎減乾減乾好用去呢，該兩三百个落啊，炒完佢，買衫買衫，名炒完佢。該𠊎買鐳賺2萬个。Jadi佢吧，sebenarnya佢吧做分自家个人來用。佢都人做頭路先用，佢也不會跟你講，佢也不會跟你講，哦，你愛幾多鐳錢啊，都langsung辦你，吂有，少做个。你个東西佢先拿去賣先啊，賣了个都賺2萬二鐳啊。你無kan毋係恁多，hanya一滴半滴，一滴半滴，噸零兩噸，噸零兩噸，三四噸呢。Jadi𠊎一下上kan𠊎个上過13噸，13噸𠊎行呢。你少做算好喲。𠊎少做𠊎一下，𠊎一下再少一轉啊，你愛幾多鐳啊？你愛幾多鐳？你愛幾多鐳？你愛幾多鐳？算下，你過下，會難。本賣3300，本賣3300，自家賣3300，𠊎收你2700。一個路賺1000盾啊！一個路賺1000盾，你kali 13噸。講講𠊎收你2800來講啦，賣3300啊！都還有差600盾一個路啊！你無算佢600啊？你算佢，你無算佢一個路600恁細啊？Tapi你kali佢13噸你知無？一個路600，一個路600，一個路6000，6000，一個路6萬，berarti一噸，一噸600千，10噸六條，10噸六條，七條零啊，七條二啊，行一輪七條二啊，賺出來鐳啊，佢賺分自家个七條二啊。七條二，potong个operasional兩條半啊，最無還有五條咯。一日用行一日，我最無還有五條咯。一日五條咯啊！你anggap佢行20，一隻月行20輪好啦。一隻月kan 30日，30日你行20輪樣啊。一輪五條啊，10輪50條啊，20輪一隻月100條啊。啊，鐳夠鐳个啦，鐳夠鐳有頭。一隻月啊，你kali一年落去，kali一趟canter，吂講兩趟，吂講三四趟。所以這兜人有鐳个畜車，佢畜車打理到有人曉相信个啦，下個都曉賺鐳。無，下個這兜吊車貴無得。你天天真貴無啦？你天天啊？你天天四條零啊啦？你天天人啊？一百个kapasitas佢曉載到13噸零了。Licin kan 毋係該種apa，這个淡，這个淡吧。這載到11噸零樣啦，11噸樣啦。係佢叫apa，曉載13噸。佢四方吧，毋係淡个啦。曉載13噸个簡單。你無買老車啊？買老車無用。買老車吂夠靚。你買你敢毋敢買新車啊？買新車5年做已經好。買新車愛5年，你吂講過你做已經好。Mabuk, mabuk, mabuk duit. 𠊎 manajemen係恁好咧，就講𠊎吂堵个日子去，𠊎吂堵𠊎日子去。𠊎吂堵𠊎風去啊，𠊎風堵，吹到分𠊎樣啦，啊，𠊎都了了啦，𠊎了了搶搶。吂堵𠊎angin啊。都堵𠊎風𠊎都了了搶搶哦。生活。生活。生活啊。大家水在抽。你毋係講大空个吧？像你兜人頭路吧，應該𠊎看到樣做啦，其實本來去做盡大頭路啊。啊，比如你分𠊎來算啦，較細頭路啊，丟丟个。𠊎用凊彩用咖哩，用咖哩算个算法樣呢。該wakaf个pengeluaran，該个kemasukan啦。像你做生事樣，一隻月樣，還愛做到五六條鐳，該時無賺鐳啊？該時無賺鐳啊？你落五六條，該時你工錢哇，10過條，該時無賺鐳啊？點都會渴啊？你開店樣啊？你落10過條，萬工人落去啊？你算你个gaji落去啊？該時無賺鐳啊？該做應該大賴啊？該陣最無放係二三十條啊，剛好賺鐳，一隻月樣最牙最牙啦。就係講簡單，講一隻月行10過條，樣个無法度。該人煞節，你分人騙走。最無个30零條。你行，你乜最無賺條零。還賺到四五百千，你做阿嘴嘛？你行，你用賺四五百千樣啦，你做阿嘴嘛？該差我包條零啊，這樣有，沒有个。可能叫一條零三四條啊。蠻壞个，對無？蠻壞个壞了。對我變係30零條啊，這樣簡單个團隊啊。我看佢一日載20零條啊，佢行零五條啊。係你做銷售一樣个啦，最無你起碼五條船。講五條船講五個，落實時會五條。該少一點啊。你行一兩日傳出來，你把物資分了工人出了有鐳啊。最無五條咯。係無五條人是做啊，上世。係佢無五條咯，佢物資咧，人是做了。但你說應該抬來做的。你腳皮分人家用啊，用，你腳皮啊，分人家用啊，索去拿啊。腳皮分人家用啊，索去拿啦。該隔人載啊，也都還有兩三條啊。當時阿修，傳到五條。除非你買落差行啲哦。行起來就講賺本10條了，行起來就講行半路又講包銀了啊。行半路又講盲通斷了啊，行半路又講零六了啊。該用了落差行通啊。啊，新鮮个三萬塊。除了人教个東西，𠊎用知。除了人教个東西用啦，像𠊎東西佢教毋到，𠊎阿姊人教毋到，𠊎阿姊過得𠊎寫出來啊，四條零个寫起來，佢過得，佢叉燒包過得𠊎寫起來，佢吉他个過得𠊎寫起來，佢電腦無隻个過得𠊎寫起來啊，佢transmisi過得𠊎寫出來啊。你該教了。分你教下，等係𠊎重重東西，分你教下，𠊎分你亂揀啊。你無揀轉來，𠊎都分你亂揀。你買个transmisi，隻二三十條分你用教下。隻棒筒都一隻棒筒20零條啊，分你用教下。𠊎分你無尋轉來啊，tetap都亂揀好啊。你乜哪有走到𠊎呢？你乜哪有騙到𠊎呢？係𠊎連你教下，𠊎兩個處，你𠊎無分你做。你有騙得𠊎啊？你騙毋到𠊎啊？結果你全部𠊎抄手去啊！你有搞个輪个kode係你有搞啦。該kode係該輪个黏時啦。該時佢乜用隻去噴个哇，用隻去噴你有哪出哇？該transmisi kode都你有哪搞哇？該時佢破起來東西哇，佢破起來佢哪，你開cetak个東西哇，cetak來哇，cetak timbul來哇，你有哪搞哇？該transmisi東西哇，該keadaan東西你有哪搞？Bahkan該kit dinamo aja你有哪搞啊？該全部佢timbul了啊！佢全部，佢乜timbul佢打落去，打落去落，堵落个鐵皮肚个啊！就makanya你都人買車你知哇，你進攻哇，你毋人行車你知哇。就都講包輪啊，包輪該佢哪換啊，吂知該輪嘛，用佢換該輪花印啊。該輪包，tapi該包个輪嘛，bekas無拿轉來啊。佢拿轉來，佢拿該別人个啊，拿該別人个，你毋知，你無抄該kode啊。像𠊎係你騙到𠊎哇。該別人个輪你拿轉，𠊎就看，𠊎對𠊎這個kode，頭輪係麼？為啥輪包下啊？Kiri kanan啊。頭佮尾，佢麼kode啊，第一、第二、第三、第四到第六，該kode麼，kode麼，kode麼。該別人輪你拿轉，用這包下个麼个bekas啊？Tapi𠊎也對該kode對應到，把你搞啊。你騙𠊎啊？𠊎 langsung開除啊！𠊎無分你做。係𠊎凶凶个東西，𠊎貴貴東西，你搞啊，該叉燒包都搞啊，樣形。𠊎看對應到該kode，𠊎分你揇見啊。𠊎當場𠊎摎分你揇見啊！你無侵佔𠊎東西。這全部就bukti啊！𠊎用𠊎HP寫出，影出來个kode啊，影了，影了。𠊎抄回去啊，第一條輪，bagian kiri atau kanan个kode麼麼麼麼麼啊。第二个kode麼麼麼啊，第三个kode麼，到六條啊。該人家包輪樣有騙𠊎啊，因為𠊎有个kode好對啊。你拿轉來買看嘛，該包下來嘛。𠊎自家，你都人吐了，用个書啊。Tapi𠊎吧，還有個恐怖个，𠊎腦屎比佢啊，樣啊，𠊎比較七有個恐怖个𠊎啊。𠊎腦屎比較七啊，有個恐怖个啊。該七還毋識想到該去啊，佢也曉偷，tapi佢毋知啊。佢毋知這東西曉哪垃圾樣啊。像𠊎HP分人偷走啊，佢兜阿妹𠊎都知啊，𠊎曉哪垃圾佢啊。該HP對該丟个seri。毋怕你換個akun，毋怕你換個名，買kartu你會抄。Tetapi該HP kode HP對該你好垃圾个posisi也會猜到。這隻HP啊，佢無法度，佢會timbul隻titik啊。佢無法度，佢會timbul隻titik。啊，這HP會變到樣啊。Misalnya，哦，坤甸啊，到山口洋。佢tetap都有啊，有好垃圾啊。無，𠊎鋪頭開bengkel啦，𠊎鋪頭開bengkel kan。𠊎去搭叫隻分𠊎夾𠊎去搭。Jadi佢喊別人買啊，喊別人買，都買轉𠊎bengkel去啊。𠊎講等下來，𠊎講，𠊎毋記等下來。Jadi𠊎就拿去𠊎車个，𠊎看佢剪忒个手啦，𠊎拿帶落來，對到到，對到到，該剪了个手啦，還對到到，就像𠊎洗个邊來，𠊎洗个𠊎朋友家啦，个邊，分个邊飛兩下巴嘛。就毋係佢偷用个朋友，叫个朋友偷佢喊，个朋友喊佢買。早起落暗間个，毋會啦。該樣16、17歲細伙仔啊。啊，吉他手佢來剪啊，剪斷啦。該吉他手个有个大條个，佢來剪斷，剪斷佢分人偷走，該一隻耳機啊，分人偷走。該𠊎幾張菜耳機分人偷走。Jadi該耳機係𠊎妹揣佢啦。Jadi𠊎拿到該吉他，𠊎吉他都無忒啊。𠊎就去撇啊，撇个索啊。佢个長度啊一樣。佢个有个封邊，該吉他索个有封邊上有帶青邊个。𠊎个剪了後呢，該剪了後，𠊎用嘟啊落嘎嘎。𠊎你等下𠊎講。Bentar nga, saya suruh kawan saya ambil duit. Langsung 敲電話分來。Ngomong, "Bang, ini nih orangnya yang ambil barang saya." 該分來撇啊，撇到係啊，分一下巴嘛，千人走，一下腳尖啊，當下開个該叫啊。Bang，你若向佢朋友啊，佢朋友喊佢買，佢朋友喊佢買。所以佢朋友來，佢朋友恁白馬。佢就敲電話polisi，喊个polisi所以毋會啦，毋會睬佢。有兜親戚恁拗啊，佢有偷東西，tapi有兜人有個真嘛。有兜人比較親有個真嘛。𠊎係你莫計較，𠊎無加東西你莫計較，係𠊎無加東西啦，你莫計較。因為講有啥大个，你全部有个kode，你人乜有个kode。𠊎朋友啊，毋應該坐車，一隻日啊，運出10個條輪啊。又講恁，該Medan恁毋好了，該saku離了，該人吂夠該saku割啊。該人吂夠分該saku割忒啦，佢講。今仔真係有个目的看咯。𠊎若樣形，𠊎若樣形，你無分佢知道。你若人个kode，你來抄手落來啊。你人个kode，你抄手落來，六條。看這貨會騙人，毋會騙人嘛，看實。係啊，無兩個禮拜就翻沒人啊。該老人，老人叫哪轉去？包下來，該人該biasa該毋會就包差人了。佢聽該啲減啊，該減，減無叫哪分佢頭家看啊。𠊎你去對佢若kode該本日來，該本日awalnya你按來，搬出來，該厲害，對應到，哦，berarti selama ini佢搞若人，佢搞若東西啊，因為殺死啊，點樣你做差。有啲老闆處理个，開除佢毋愛啊，開除佢毋愛用佢个人啊，你用人開除，該對，毋對財話啊，買車頭歸搞笑啊。該做差个人真真嘛。Tapi佢電腦𠊎了，佢恁真恁真，佢電腦𠊎，佢無變。你搞毋到𠊎東西，𠊎東西你搞毋到。你啊，你講過你差一搞个堵落東西，个門背个門來放單單。个門背个放單單先啦，𠊎有俾落一份啊，佢先啦。你拆了个，無拆了啊，𠊎看先先，个當我來噴到俾落去。就該俾落，毋係噴落去啊，你鉗也落啊，佢tetap會扎扎，該俾落。Berarti你有給力啊。𠊎都貴啊。這兜人biasa，有人biasa佢咩哦？像該perusahaan佢kan無分你用hin。該perusahaan佢kode个nomor seri就全部佢知啊。佢無分你。Sedang像咧pipa通啊，都還有个，像咧pipa通啦。啊，意思係像咧用pipa通啊。你pipa通啊，就都還有个kode nomor seri啦啊，你看啊。你佢打落去，你就慢曉來搣佢落啊。啊，你个elbow啊，就都還有nomor seri東西啊。該nomor seri係全部無一樣个哇。佢先做得一樣个東西哇。摎無fit个kabel樣个啦，無fit个kabel跟全部毋有哪對个，毋有一樣个。你可以買，可以買个種个plat牌，可以來買有个，該愛經過Samsat，愛經過Samsat啊，正曉買啊。所以misalnya你愛用4.6啊，用4.9了用啊，該曉咩？你愛用1、2、3、4个用啊，atau用這細貨年方出世了用，曉哪買，該kabel曉哪買？愛經過Samsat恁貴哪辦？該STNK還愛rubah去哦。佢rubah STNK BPKB無愛rubah。佢rubah到該下，佢rubah到該个nomor去，hanya nomor該plat个，該BPKB。佢用該南海用該spidol去寫个了。Tapi該間有izin，該間有izin，毋係無izin。該有哪izin咯？該係毋有時間來咯。你知該幾多10條啊？你買隻个kabel牌啊，10條啊，哪有把手啊？像樣變佢六六六六六樣的，4.6樣啊。像misalnya你个L，你變佢AL樣，意思阿龍樣啊，AL樣啊。該愛10條咩啦？變啊佢話，愛十七八條咩啦？曉咩？全部曉咩？Tapi izin，愛經過該Samsat个izin，無毋曉。像你langsung你該等下做事會salah啊？你kabel對應到你STNK，你STNK也對應到BPKB。該perusahaan lelang个車，𠊎撿了幾趟，Ragasa。往擺間恁興哦，該Ragasa，裡沙拉拉恁興哦，該Ragasa。該perusahaan lelang佢間無用个，無事頭。該perusahaan也下落，車司機無辦法也个哇。Karena itu resmi个pajak tu langsung ditanggung dari perusahaan哦。所以該perusahaan个車佢也下用有5年个全部佢哪買落哪度，哪買的。有兜佢哪買忒，有兜佢哪lelang个用啊。其實無時間走買哇。啊，都有个lelang哇，lelang佢，lelang係還經過一個pengadilan哇。正曉買架車哇，去pengadilan lelang哇，其實毋係你凊彩lelang哇。啊，所以阮佇Kalsel阮撿啊。一趟間，一趟个Ragasa一定叫你啊，正27條，30零條，曉做安全，做安全到裡沙，阮十物个時頭啊，你分南海喊个Samsat分做啊，你pelelangan pelelangan佢間有時頭了，有lelang時了，就問佢無BPKB。佢無BPKB吧，愛做个BPKB STNK。Jadi，撿个nomor seri啊，撿个車頭nomor seri，撿个車橋nomor seri，撿了呢proses做个BPKB。个BPKB愛25條做个STNK。該當然佢買到misalnya 30零條啦，25條，berarti還曉存鐳，該往擺該04年个，還賣100過條。04年个車還賣100過條啊，160零，180零啊。你本錢嘛，sekitar六七十條樣啦，六七十條，tapi你還要賣160零條樣。你有kejaksaan个生死就還敢做啊，往擺啊。哦哈，該kejaksaan人共下，共下做。𠊎買買車真有頭。該便宜便宜个，該T82SS三條有賣啊，上18條。那陣買43條，那陣能買，那陣能買啦。這車恁多了，哦，搶高了恁多了啊，該Avanza了啊，該Avanza，LL Avanza，那陣噴啊先，穩實賣，賣到50零條、55條，上47條。那陣買80零條，恁多人分，該漲高自家全部恁多價錢啊。漲高一下，漲高到一，最無得五條啊，該漲高啊。漲高差啦，用漲高下過，用最無得五條啊。啊，再去買箱，買五箱無分啊。哎，買箱，買五箱無分。該个車主有keringanan hati，乜會分一兩條了樣。該漲高差五點九九。你恁樣做，恁多人做，就恁樣做。麼个有啊，多人寄來个車，該浸水車，你買幾百車多，你都人上啊，山肚山肚人買車，佢可能無地啦，佢，吂你个車票全部來打動不啦。該有鳥，該買鳥啊？大隻个鳥啊，啊，來子了佢啊。該買米該免燒啊，還無免燒啊？帶个子啊，帶多子啊，做一做咯。啊。三隻啊，帶兩隻啊。用來削个，用來滾得个。用來鐵桶燒个。無想過去做佢鐵桶个加工，不然就會，還會想落去試試。你來食啊，買掉啊，該買大米雞啊，毋係keluar啊，佢有機啊，有機啦。人家說你食過燜燒啊，燜燒啊。佢夾啊，分佢咯。帶兩隻。Burung燜燒啊！有蟲啊，有蟲个被打掉，頭先無蟲。係有從佢第四少个，佢做分𠊎幫手幫到，全食得掉。佢淨食這兜麼个風險子啊，食這兜草蜢啊，食穀兜啊。蠻笑啊！佢肉啊，食攏食。來看你有雞哦。做日做夜，立日立夜，立日立夜啊，做日做，立日立夜啊，做日做夜，無命哦。無試著暗下來喲。無試著都暗下來喲。係講時間還曉倒退，一緊緊步入𠊎毋會後悔，日日夜夜毋會讓流淚。萬人曉知，你會變鬼，從你離開，𠊎每日難過，學得𠊎朋友加恁多，佢安慰𠊎毋煩惱。無時也看𠊎毋到。雖然朋友加恁多，緊喊𠊎還再尋過，係講𠊎尋過，驚佢毋惜𠊎細貨。看到佢細細無阿姆真真在過，𠊎自家毋知厥姆會曉仰做。有想到無？若个細貨，倈子一緊也會交老婆，做麼个今晡日還愛仰做？分人看到會笑你無？自家看該人樣形無？佢跟高麗就分破了，佢高麗就分破了了。Lalu，佢分破分背上啊，上時佢乜交到，分交過分破咯哈。都擁有幾隻細貨樣吼。上咧，咧一個ikatan batin个東西吧，恁難講啊哈。有兜个細貨大，佢乜分袂分去尋佢爸了哈。把佢爸爸細細聲叫啊。佢這講masa salah啊，佢那。係，你講係哪masa salah啊？Padahal細人仔時佢恁無得到一隻perhatian啊。Kasih sayang juga無得到有哈。甲乜到有，有那，有到吞到40巴仙啊，或到50巴仙啊。毋像往擺還共下樣啊。後尾佢大哦啊，佢大哦講過，講到佢結婚哦啊，講到佢結婚哦啊。佢還尋轉佢爸，佢爸會係佢爸生佢又尋轉佢啊。這人東西真出過啊。佢還去尋佢爸，喊佢爸去hadir佢个acara，一隻pernikahan。結果啊，該日吧，變又開silaturahmi啊，樣到佢也毋識想哦，佢往擺細細个恁樣往，恁樣往大啦。佢爸想佢樣，恁出過啊，啥樣人哦。𠊎感覺，𠊎感覺一隻朋友，𠊎个朋友跟，佢跟𠊎朋友跟阿娘娘人，阿娘娘人佢跟上拉拉哩个，佢都交到，交到一隻，意思哦，唐人妹啦，班種啦，班種啦。Jadi是佢都，哎，毋係佢上Sintang个啦，上Sintang个尋佢，哎，Ngabang，上Ngabang个啦，尋佢爸。硬尋啊，因為跟愛做事哦。佢爸padahal佢爸細細時，佢細細啊，佢爸想佢啊。Jadi佢想到，佢妹juga無交過老公，佢妹跟無交過老公。Jadi佢爸係交幾隻番婆，交三四隻番婆。哦，對時，哦，對時樣啦，你先啊，講到个吊子大王啦，講佢爸吊子大王啦。哦，對時哩，哦，對時。該甲隻janda哩，甲隻janda咧，樣啦。該交將隻細貨又分佢放下，將兩隻細貨又分佢放下。Jadi，哎，毋係，𠊎朋友跟交兩貨啊。Jadi，意思喊佢hadir啊。Hadir在佢个acara pernikahan，你無佢跟大妹juga。佢爸轉。佢爸个佢妹係毋合啊。你佢妹這樣哦，佢爸妹，佢妹妹又berdandan啊，佢爸妹做jas樣，做了又好啊。又佢爸做佢爸啊，佢妹做佢妹。這世界上已經，這个korban過吹過啊，這korban啊，像佢跟老一隻，老一隻titipan个樣形。Orang yang patut untuk disayangi, orang yang patut untuk dikasihi, ya, yang dah. Orang yang patut untuk dilindungi karena dia adalah makhluk hidup yang tidak berdosa, yang dah. Jadi，啥時个看起真，這人間个，人間个在這世界生存个啦。人在恁多，恁多karena，無karena terbawa hawa nafsu啦，bawa hawa nafsu，terbawa到emosi sesaat，terbawa到這个godaan啊，樣啊。Jadi sehingga apa？佢个思想想法吧，恁短樣啊，恁短，見到該隻貨恁好樣。Jadi，後尾見到佢毋好了樣啊。Padahal佢真正恁好東西樣。Walaupun係，walaupun，啥東西，人tetap會bosan咯，nah ya，會bosan。自家毋係講munafik， tetapi人一隻rasa bosan，有隻rasa bersyukur个哇。人可以bosan，無毋記得bersyukur啊。像𠊎成日看你這兜人樣盡淒涼啦，該人啊，恁淒涼啊，看落去。Padahal𠊎夠淒涼哦，無人淒涼𠊎哦。𠊎也毋係人淒涼，𠊎也毋係人淒涼，因為𠊎還有做樣啊。𠊎有做無變，像𠊎以前讀書都有無變啊。你𠊎毋需要人淒涼𠊎，因為𠊎還有感情嘛樣。Jangan engkau mengasihi diri saya, kasihilah diri kamu sendiri樣。你莫好罪過𠊎，罪過你自家單儕先樣。該你罪過𠊎十分久啊，該𠊎變隻人吧，老意思。Tidak ada artinya diri saya hidup di dunia ini樣啊。Cuman講tidak ada arti。Karena自家吧，毋係慚愧人，該慚愧人啊，也曉做事啊。慚愧人啊，也曉做事啊。都毋係自家有手有腳會輸个慚愧人樣啊。𠊎人𠊎尋無麼人罪過𠊎哦。𠊎有个尋無麼人个惜𠊎樣个啦。Jadi 𠊎驚啊，佢惜salah人了樣啊。𠊎尋無麼人个樣恁suka𠊎樣啦，恁suka𠊎。𠊎個人做來分人惱daripada分人惜樣。因為𠊎像𠊎分人惜了，該ke depannya啦，驚怕个人个惜salah人樣啊，佢惜salah人。Lalu佢試著後悔啊，後悔啊啦。像啥朋友，佮朋友佮間會有試著生敵。意思講到antara kawan佮kawan kan，就恁suka隻朋友家樣啦。𠊎無麼會分人樣形哇。𠊎做啊，𠊎做𠊎个人，𠊎做𠊎自家，saya menjadi diri saya sendiri。𠊎毋需要講到，哦，你兩班人來同情𠊎、罪過𠊎，biasa aja樣形啦。啊，𠊎個人樣形哇。Daripada該下你知道，你做𠊎朋友家，lalu該你分𠊎一兩百千，分𠊎一兩百千，atau分𠊎兩三百千樣啦。所以該pada akhirnya樣啦，pada akhirnya啦，變到佢試著吧，恁menyesal啊，恁menyesal。恁menyesal melakukan suatu hal-hal yang baik樣啊。Jadi𠊎切毋會分佢看錯到一隻人啊樣个啦。人東西毋會得，啥人東西啊？人个東西，佢做出有得好處時，佢分天地了啊，佢分天地了啊，分天地了啦，分天地，bakal分天地了啊。Apalagi sampai人啊，mungkin佢驚死人毋知了樣个啦。Apalagi sampai个人樣啊，佢驚死人毋知了啊。Jadi，啊，你這上下這講起真嘛，啥，自家試著恁難來membalas這隻jasa樣啦。Jasa對於在一隻掠生痛樣啊。恁難辦个budi樣啦，恩義樣啦。像啥，有兜人kan恁樣形，有兜人佢試著，佢都有一隻樣个，有一隻jiwa penolong。佢nolong到你，佢尋一條命去了樣啦。Bahwasanya saya ini adalah orang yang benar ya, bahwasanya saya ini adalah orang baik ya udah,佢尋條命去，supaya有人曉puja-puji到佢樣dah, puja-puji到佢。我莫好佢了啊，莫好佢了樣dah，毋做得好佢，毋做得講到你佢會出惡佢了樣形啊，盡多樣形个人啊，像在這media樣dah。在這面書裡頭啊，講這面書裡頭。Jadi上下𠊎係做lebih baik diri saya ini begini, hidup dengan apa adanya dibandingkan hidup bergerombolan ayong ah. Iba hidup bergerombolan ba ayong ina. Sang ha hidup bergerombolan dia baju kanibal dia wa. Nyaman ke kanibal kawan? 朋友啊，baju tu 殺朋友樣啦，有兜朋友，朋友打落朋友，朋友講壞朋友啊，這下無kanibal wa. Kanibalnya manusia樣啊。𠊎 jauhi dari 離開 jangkauan 啊。離開 jangkauan 嘛，𠊎哪 jauhi 啊？Jauhi。𠊎 juga 毋會講試著 khawatir akan diri saya 樣。毋會講試著驚無朋友，毋會講試著愁忒。Karena 𠊎歇這隻 dunia 吧，這隻 dunia 吧 tidak ada yang kekurangan bagi diri saya 樣。這隻 dunia 吧，𠊎歇到吧 tidak ada yang kekurangan 樣。𠊎無有 kurang 了樣。𠊎佮這朋友較安保啊。Bahkan 自家變个 korban berikutnya，樣都還有啊。Jadi sehingga 吧，到這今晡日吧，這老一個 catatan hidup 啊，樣啊。一個 catatan hidup，分自家做一隻 pengalaman。Pengalaman sehingga kita akan lebih mengerti, mendapatkan suatu pelajaran, akan memahami tentang 一隻 arti kehidupan 樣啊。你莫搞 salah 啊，佮朋友係朋友，恁多樣朋友啊。有兜朋友，有兜朋友，佢kan hanya 用心去佮，佮用嘴去佮，係 beda 啊。佮朋友用心去佮个啦，dalam arti 啦，用心去佮个，佢 menutupi 啊，menutupi 你个 berbagai kekurangan。過了咧，佢曉尋一隻 solusi 啊，walaupun 佢無分你 modal 樣啊，該都還朋友。有兜朋友係佢殺朋友啊，有兜朋友咧，佢利用朋友啊，有兜朋友咧，佢尋 keuntungan dari 朋友。朋友係盡多種朋友，朋友恁多種朋友啊。恁多人都，恁多人 terjerumus 到咧，terjerumus 到， terjerumus 到落這隻，這 dunia maya 咧，還無 dunia tipu-tipu 咧，話啦。Tapi 毋係 semuanya，tapi kebanyakan 咧，人愛尋 keuntungan 咧，樣啊。像𠊎 juga 愛尋 keuntungan，𠊎尋 keuntungan，karena𠊎 kan 有手藝个人，哦，𠊎尋 keuntungan 啊，博有人家曉分𠊎生事做kan。啊，𠊎 kan 愛尋 keuntungan 咧，這 juga termasuk 愛尋隻 keuntungan，tetapi 自家尋一隻 keuntungan tanpa merugikan orang lain 樣啊。像有兜人kan hanya 尋 keuntungan untuk 佢个 kepribadian 樣啊，佢个 kepribadian，佢 menjalankan 佢个 aksi 啊， menjalankan 佢个 aksi tanpa berusaha, tanpa bekerja, tanpa harus mengeluarkan tenaga. 有部分人都樣形。有一部分人都樣形。佢無想，佢也無走。最驚个話，最驚个在這世界上啦，最一得人驚个啦。Bagi𠊎最一得人驚个啦。最驚到个虎口蛇心，七星劍个啦，雙面利个啦，最得人驚个啦，bagi𠊎自家。兩萬講咯，該有一部分个啦，佢都嘴甜甜屎不把狗臉个喲，嘴甜甜屎不把狗臉个啦，跟蘿莉嘴薄屎不生油台个，該最得人驚个人，有嘴講人，無嘴講自家个。Tapi你今晡日𠊎無好驚咯，無有好分𠊎驚哦。Karena𠊎應知兩班還無驚啊，𠊎應知兩班還無驚啊，𠊎應知兩班還無準，𠊎應知兩班喊到去到兩班去咯，去到gentar aja, gentar akan segala sesuatu樣。𠊎不去到毋會biasa aja樣啊。Biasa-biasa了樣。𠊎把變到jadi自家udah terbiasa了啦，terbiasa menghadapi了。Jadi這兜人嘛，坐到分𠊎看出來了樣，分𠊎看破手。這世界上人係分𠊎看破手，分𠊎看破手，隻隻全部分𠊎看破手。全部啊，這世界上這全部人都分𠊎看破手。Makanya kan人家搣𠊎落，佢搣𠊎落，因為到這佢搣𠊎對手啊。佢搣𠊎落，因為佢搣𠊎對手啊。佢乜對𠊎贏了。恁多人對𠊎贏了。Karena一開kepalsuan ada. 一開kepalsuan嘛，jangan hanya sekadar untuk來做一開berkedok bahwasanya kita ini adalah yang paling baik, paling jujur, paling benar, yang ada. 盡多人kan yang berkedok, ya. Seolah-olah佢老一隻pembela kebenaran yang padahal佢毋係啊，佢毋係pembela kebenaran。佢把老个豬狗樣，老豬狗樣啊。別豬狗啦，有可能驚个呀。有兜人kan那樣很。有兜人kan，佢恁樣曉講，佢講哦，佢penyampaian樣啊，但係毋了好。Asal佢跟你講恁好个東西啦，你無愛聽佢哦。Karena kan你聽佢啦，你聽佢樣聽得落來啦，可是belum tentu真正好啊。佢都hanya untuk來意思講sok bijak啊。Padahal這世界上嘛無bijak个人，這世界上嘛無bijak个人。佢講分你bijak，bijak會啊。Jadi你老恁salut佢mengagungkan佢樣形。Mengagungkan佢都，佢都老一隻，老seolah-olah佢都像一隻orang-orang utusan aja。Padahal佢毋係orang utusan啊。佢話，實緊話佢个大病keladi个樣啊。你睇，好壞又係佢，好壞又係佢个樣。𠊎看你恁多這面書，所以這面書咧，從頭𠊎都毋會掉佢面咯。佢成講麼个膣屄𠊎都毋會知佢。佢講麼个膣屄𠊎都毋會知佢。Asal樣𠊎無錢無有鐳，𠊎無錢無有鐳。在這世界上啊，最苦啊，就無鐳个。𠊎又講無佮你講親戚毋親戚。𠊎無佮你講朋友毋朋友，𠊎知𠊎無鐳吧最苦个。𠊎知𠊎無鐳吧最苦个日子个。你係無鐳啦，你tetap辛苦。所以𠊎毋會佮你兜講恁多你兜電視杯个啦。有兜人佢情願搭理人支持啊。Padahal當時搭理毋到，佢情搭理人。佢情搭理人，佢當時搭理毋到。愛講人咯。Padahal kan人个吂講過分佢搭理樣啊。吂講過人分佢搭理。吂講過人愛分佢講。佢hanya曉講kan。佢kan hanya曉講。佢講出來話，講一隻人樣啊，該人話愛分佢講無先樣啊。該人話吂講過愛分佢講。Tapi佢情願講人啊樣啊。情願搣人。最尾个分人家搣到了，袂幫鬼使啊。袂幫鬼使，𠊎話對了面書對了恁久啦。𠊎看佢兜一部分，一部分个，還無加，加無死痛人，死痛人來啦。這樣人話，佢个permainan話。有兜人佢搣人哈哈笑，tapi个佢分人講到了，佢个意思話，頭那鼓梆梆，驚鼓梆梆。該這無死痛人咯。該這無死痛人咯。這下無買，無買，你兜豬豬狗狗，你一部分个死痛人个無買條件免到了。該一部分个死痛人豬豬狗狗啦，佢愛做麼个幾百akun siluman啦。𠊎知道吧，恁細豬bagi𠊎樣，恁細豬个，恁細豬bagi𠊎，因為根本就吧，吂知佢比較有個巧啊，你還沒知哦。𠊎問到，佢話恁生人人咯，吂知佢恁生人啊。所以你出來聽𠊎做動物啊。你daripada你做akun siluman做个做了，你個樣你聽𠊎學手藝啊。你聽𠊎做動物，你都還有得鐳哦哈。該都買需要做到用點點滴滴啦，做人啦哈。所以你聽𠊎做動物的啊。啊，𠊎會教你拉，啊，該你曉拉手啊，你轉你地方你可以變个啦呀。你可以變个，人少打理了，用現在打理了，你隻，你面書裡的，你面書裡的啦，你面書裡的啦。真正做个頭路，真正做个啊。番婆節毋管好來，吂好管人先，該人吂毋會分你管。吂講過每日人會分你管啊。吂講過半下人會分你管啊。該你个毋生人啊，係你生人个話，你強人啊，你真正係天派下个人个話，該你又，berarti你个強人，你厲害人，你能人啊。該你个毋生人，人也講人个樣啊，生啊，這个看到真係難哈。該毋生人，人都還來管人个，還講人个。你還咩老个狗雞掰樣啊，老條件沒雞人樣个啦。該本身个咩樣哦，佢話，用該爛沙籠去拉嘴啊，拉嘴老啊，弄該个嘴碰球啊，有豬豬狗狗啊。該一部分个豬豬狗狗係同人啊。該無奈啊。該人个樣來，你聽𠊎拍南，你聽𠊎拍南，該𠊎隻無个，分你2 kilo米哦，有無買？妹妹，你食飽哦，講你買幾百多。全講哦，講你買幾百多。Tapi買幾百佢無做，買幾百無做。食飽。Memang佢个也愛討鐳，討無又打也愛哇。你買幾百人樣个。全都樣，這世界上人全都樣恁呢恁呢人啊。所以毋會heran bagi𠊎咧，一粒骨會食出千萬樣人樣啦。這世界上無恁法，恁法啊咧。有兜人話分个腦屎控制啊，變合个這世界啊，這世界話恁法樣咧。Jadi个腦屎話控制這世界，這世界話變合个啦。Dunia ini dipersempit dikarenakan dari pemikirannya sendiri樣啊。該老師會想這世界合手哦。你係無聽𠊎吧，kawan？𠊎，你無聽𠊎，𠊎就講毋曉搶你吧。你無聽𠊎，𠊎毋曉聽你，𠊎毋曉變你，你就講毋曉變𠊎吧。Jadi所以這啊，這个konsep啊，這个，這个konsep啊，這个konsep啊。Alangkah baiknya，自家kan做朋友，自家毋係untuk來尋一个saling intimidasi樣啊。Yang di mana merasa dirinya itu berguru, ajarkanlah murid-murid itu. Di mana merasa dirinya pintar, ajarkanlah orang-orang yang bodoh itu. Kan種个，該就該人真lalu intimidasi，人拍殺人啊，吊死人啊，吊死人啊！你講你真人，bagi𠊎你不真啊，該種𠊎吂吊若面咯啊，該種吂吊死若面去啊！該若分你，你真錯分人啊！你無辦法真法啊！你真个人無辦法，你真人愛變bijak啊！愛tutur bahasa, bahasa yang mana yang salah itu harus diperbaiki, Pak. Mana yang tidak benar harus dibenarkan, Pak. Jadi正好來一隻人。Lalu，該兜一部分人，該salah，該salah係你來vonis佢，你sedangkan你係毋係Tuhan呢？你係毋係Tuhan呢？你係毋係神仙呢？你係隻人類，你就該會死吧？你就該會死吧？吂講過吧，該兜做出來做出吧？有像若个錯處恁大啊，若个錯處啊，大過天大過地吧，無，還無人知這樣啊。你就，你兩班死掉來，來講該佛祖罪啦，該佛祖罪來講啊，該佛祖罪來講啊，你也毋使要vonis啊，其實無喊你擔个罪吧，係樣講無kawan啊，啊，該這係唐人啊，該兜全部吊該尾子人啊。該一部分全部吊該尾子人啊，該吊該尾子人係唐人啊。你嘛啥个都無驚，閻羅王啊，樣都無驚佢。𠊎乜講識了來照，毋講來照，大家看佢兜啥心情鬧啊。該一部分个係唐人啊，輸啊Madura。該一部分个係唐人輸啊Madura，該Madura也毋會用心啊。乜唐人講衰唐人咯，唐人打落唐人，唐人講壞唐人咯。你做麼个擊敗唐人？你名，你名聲你變手轉來哪？變手轉來聲啊？變手轉來啊？變手轉來，你無做一隻唐人啊？來打種族來啊，打種族啊！打種族來，打種族來，來變手轉來聲啊！像若尾子个樣啊，像吊若尾啊！啥時个看到神係人樣，很多人以為打理你呢嘛，你个打理你自家也毋準差。該佛法會分你打理無樣啊？你打理佢咪擊敗樣啊？你傳鐳無樣啊？Apakah kena你有這世界佢立出來，大家berandal个，你berandal个，你愛komen佢kan可以，可以komen佢，毋可以吧？毋係毋可以komen一隻人咯，人可以來komen。Tetapi komen到，komen到係sehat个無？該komen到毋sehat个用。該komen到，你个佛啊，都毋對人不康人來，你masa，該不康人，lalu佢偷若隻，偷若个隻，一隻雞春樣啊，lalu你打死人，每個理路，每個理由。但係咧，不康人，毋會分佢，分佢kesempatan樣啊。你無做衫褲，你但係，你叫有，你但係毋會，你毋會買生條衫來分佢著樣啊。Lalu該不康人，lalu你還來脫个褲來笑佢樣啊？你電子無呐？該你吊若尾子無呐？該呐？該衫仔你無買分佢著，你脫个褲啊？你該你吊若尾無呐？ 𠊎個人對了死痛人，死痛人啊。了煞莫講該講bijak个生死，akhlak个生死，akhlak啊bijak个，素質个，你莫講面前你講。你毋坐到這兜切頭啊，搞無上腰真个新鮮啊啦。這兜切無坐到啦。該尋一個sensasi个，sensasi个。Seolah-olah佢都最對人樣啊。你乜知啊，你有請佢出人啊，你最對人，你有請佢出人，你講人家毋對。該你个單儕請佢出人啊，你講人家毋對啊。這兜條件乜知，死痛人，死痛人啦，該一部分个啊。該一部分个條件乜知，條件乜知，死痛人啦。因為你像毋senang啦，你像毋senang啊，你來尋𠊎哈，你看刀來啊，samurai來啊，衝炮看來啊，bersenjata lengkap啊，polisi啊，兵隊來啊，呀。你都豬豬狗狗个時，正係看到你都一部分个死痛人來先掉腦个看到了。摎佢總統樣啊，摎佢大王爺樣啊，摎佢最對人樣。呀，咩哦，吂知佢講生人个人啊，豬狗啊。該都豬狗死痛人，你吂知佢个親對人啊。呀，咩哦，你一隻都一比你頭識个人啊。一比你頭識个人講，講講了。問題你會驚啊，佢會驚啊，佢驚話人撐哦，佢生理人个爭落去个樣形啊。該人話緊叫緊叫，話佢會知佢緊真啊。人話毋係緊牙，人緊叫緊叫啊緊真。明明𠊎每日𠊎有分你五條个啊，該差毋多𠊎敢分你三條咯。差毋多𠊎敢分你一條半，差毋多𠊎敢分你500千咯。該吂知，正啊，有兜人這時講麼个？佛口了，佛口殺心，七星劍啊！該殺人最得人驚个七星劍。也係雙向會割人个，該最得人驚个。𠊎毋對，𠊎對吧？𠊎毋對，毋對吧？𠊎對，𠊎對手个。𠊎毋對，𠊎毋對，𠊎對，𠊎對手个。𠊎對手个，該兜死痛人啊！你都akun-akun siluman咧，𠊎對手个。念佢个本事bully𠊎啊！念咧akun siluman bully𠊎啊！隻隻个都罵佢條時間咩啊？全部个罵佢條時間咩？該一部分个死痛人啦。Akun-akun siluman都叫啥个bijak个人都，有akun siluman，有好有壞咯。好幾擺啊，全部毋相信个人啊。該別个狗啊，別个狗啦，狗都還過好看咯。講真來生，你咪幾擺人啊？講你咪條件咩幾人啊？講你咪條件咩幾人啊？該都毋jelas个人啊，akun siluman都毋jelas个人啊。該akun siluman都毋jelas个人啊，像𠊎樣jelas个人啊，𠊎立，𠊎講話，𠊎樣jelas个人啊。雖然𠊎袂識做，tapi𠊎做个事情，該啥吧，𠊎毋會說bijak啊，𠊎毋會說bijak，𠊎毋會做像佢啥樣个。𠊎毋會做akun siluman來intimidasi人嘛，𠊎毋會做akun siluman來刁難人。男子漢大丈夫啊！自家有牙根頭个人啊，自家嘛敢tampil咧个layar啊，berarti自家一隻pria sejati啊，一隻panglima perang啊。該做个樣个akun siluman，豬豬狗狗啊，豬狗啊，做akun siluman呢，做到都豬狗啊。念佢對𠊎啊，念佢對𠊎啊。你都叫佢做頭路，叫佢做頭路了，𠊎話毋會，𠊎毋會tampil，因為𠊎做頭路，makanya𠊎做akun siluman陪人，陪幾擺啊，你乜知你乜來陪佢，你毋會陪你乜知呐，你乜知你來陪佢呀，陪你乜知呀，你陪𠊎乜幾擺，𠊎無少你有，𠊎無少你有，𠊎毋識你借鐳。𠊎無拖欠到你，𠊎毋識你也無開的插一粒米人，你陪𠊎乜幾擺呐？你komen乜大雞掰，komen乜屌若姆啦。你屋下有打理好吂啊？有頭路做無啊？你頭路你做好來先，哈？你頭路你做好來啊？你來komen人，你家正生意，若姆還當當好食啊，還都袂轉袂轉哦，若姆還你無本事處理啊，你處理啊，路錢。若姆還跟人好食啊，都袂轉哦啊！你阿龍親，阿龍親啊，你生到，emangnya佢會管十到你多少咩？阿龍親你生到佢會管十到你多少咩？佢會教你多少咩？會有教你，有屌若姆咩？有屌若老婆咩？有屌若老妹咩？敢無？敢無？你恁多處理阿龍親啊，該𠊎屌死若姆雞哦！許多年前人處理人事情，佢打晒事情，佢無本事，無本事處理啊。佢當時也佢無本事啊，無本事，無本事，都來食餐飯啊，也係𠊎試著還難个人。哇，傻啦傻啦，傻逼呀，對吧？因為若家庭啊，也若家庭啊，也無打理好啊，仰般打理人个家庭？若家庭無打理好，仰般打理人个家庭啊？你个傷痛啊，也無處理好，你仰般處理人个傷痛啊？你个傷痛啊，也無處理好啊，你仰般處理人个傷痛？該你屌佢姆雞無啦？該豬狗無啦？該死唐人無啦？無買𠊎試過，你分人家拍殺，分人家布置，到今分人家無分人家拍殺，無分人布置。𠊎毋會，𠊎無驚人鬧𠊎，𠊎無驚人惜𠊎，無驚人鬧𠊎。你識𠊎做朋友，毋做朋友，毋會𠊎做朋友，block佢啦，佢也毋會做kawan，毋需要𠊎，毋需要block佢人，𠊎毋需要出pertemanan。你愛𠊎做朋友，做朋友，你毋會𠊎做朋友，你拍開佢，𠊎無屌若姆雞人咯。你看啊，你毋看，你毋看，你行遠去啊？你行遠去，𠊎屌若姆我啊！你看毋看？毋看你，毋看佢敢若樣形？Emangnya𠊎識殺到你咩？𠊎識搣到你咩？𠊎搣到你無咩？𠊎識生公無半隻，強若老弟老妹咩？強若老妹咩？𠊎識生公無半隻，強若番婆咩？𠊎識生公無半隻屌若姆咩？敢毋識。你兜你死唐人个一部分个死唐人，死唐人，你隻隻𠊎都屌死个姆雞，隻隻全部都死唐人，bagi𠊎隻隻都死唐人。該一部分个啦，都个阿公死都滿，毋知麼雞掰人都啦，全都死唐人啊。Apalagi雞母，該韓國無个雞婆人啊。別狗啊，該狗都，該狗都還有個有價錢啊，該狗啊，還有曉賣，該狗啊，還曉賣到400-500千，你雞母200千都無人來買人啊。對應出高呢？無話𠊎試過，一般个欺負。你隻隻死唐人个都毋會驚佢啊！隻隻个都毋會驚佢啊！𠊎驚佢？𠊎驚佢啦！𠊎結拜嘴敢笑佢無鴨啊！𠊎結拜嘴敢會笑佢無鴨啊！係𠊎驚佢去啊！𠊎毋係有驚人哦，這。Apalagi咧死唐人來驚，咧死唐人都坐到門前狗啊！該一部分个死唐人坐到都門前狗啊！該都全部不起碼个人，就是个咩雞人啊！該屌死个咩雞人哇！曉了哇！曉了哇！佢笑佢最對个樣。Padahal哇，吂講佢對，吂講過佢對樣。佢笑佢adalah orang yang paling hebat。佢笑佢adalah manusia yang paling suci。你講若姆雞啊？你講屌若姆啊，你講𠊎屌若姆啊，你講你orang suci, orang hebat, orang bijak，這世界上無bijak人，無suci人啊。該都無akhlak个人啊，仰講話啊？該都死唐人啊，唐春唐春个死唐人啊，該日本刀斬春个死唐人啊。日本刀叫了，斬無比啊。該唐人通馬路唐啊春，唐啊出啊。東馬路毋知啊，自家坐到走日本刀个人啊，毋係走荷蘭咯，走日本刀个人啊。走日本刀正走風頭啊，𠊎講你聽啦，bro。走了日本刀咧，自家走風頭啊。走日本刀對荷蘭啊，對下荷蘭啊。對了荷蘭咧，自家正走風頭啊。你都豬豬狗狗去搞啲啊，你都全部坐到kebanyakan，該一部分都死唐人去搞啲。𠊎搞屌若姆知人咯，你𠊎無屌若姆人多了，你馬上都𠊎爭爭都屌若姆。阿弟仔，該若母啊，真啊，該若母啊會多个。 Mobil. Satu. Mobil besar. Besok kalian mau dijual semua nih. Mau dijual. Saya mau potong rambut. Hah? Potong rambut. Kamu potong rambut? Habis potong rambut jual jak nih. Ini juga mau dijual nih. Dimasuk karung jak nih. Lo anak siapa? Hah? Anak Dandi. Anak Dandi. Ini? Anak Dandi. Kamu? Anak Sumbu. Hah? Anak Dandi. Berarti kalian bertiga nih harus dijual semuanya nih. Dijual aja. Dek, kenapa garuk-garuk pala meh, Dek? Palanya gatal kah? Udah mandi kah belum? Udah mandi. Jangan, jangan main situ. Hei, hei. Ndak boleh main situ. Saya kena setrum. Sini, kau duduk sini. Hei, siapa nama kamu? Hah? Siapa? Jojo. Mau dijual kali ini lah. Ditukar alat. Ini kan video sewa di video. 𠊎朋友係變成大人了，係細伙仔，細伙仔，朋友。你daripada个大人啊，大人用攞个狗啊，你个大人攞个狗啊，別細人有個人，个細人啊，你个大人啊，錯个細人啊，个細人啊啫，我知得啊。佢覺得人頭人理啊，人親啊，人腦啊。大人摎狗啊，這兜大人摎狗啊。你會叫啊，你聽𠊎講你个話，你會叫啊，你叫誰啊？叫你上海同𠊎講話啊，你都上海講話啊？你就叫啊，malah terhina，你上海講話啊？𠊎都無掉時間，無時間咯。𠊎早上尋日，佢在外來接下金个先。𠊎接下金个時全部，𠊎接下就係全部分你半個咯，半個咯。1 gram 2條3啊，半個咯一樣个。還講恁樣好。1 gram啊，兩條三啊，這下，金啊。特別這有个分你三萬幾咯，萬幾咯啊。叫好𠊎。好掉若面咯。𠊎無佮你儕講掉，你就掉若面分人多。𠊎做頭路，你知𠊎無佮你儕講掉若面分人多。𠊎做生意啦，𠊎無佮你儕講，你就咿咿嘻講，你就掉若面分人多。結果，結果𠊎叫佢做頭路，叫𠊎去看你入到，講恁大个，係吧？Oi, bilang papi masih makan. 你尋𠊎。像佢恁樣分佢本身做頭路。你話佢聽你看你立恁大个，講幾擺个啊，你笑袂死，你就講你掉眼尾背啊。你愛200條啊，應該都係煮个啊。雖然一暗𠊎毋識打過六七百條个有，係半個了樣。但是朋友个笑人啊。門背有人尋𠊎啊？𠊎都愛吞提手，你知無？但係𠊎愛吞提手，你知無？有上帝啊！夾提手愛吞个，你知無？今晡日還係月光了，你知無？今晡日愛吞提手，你知無？Kawan。𠊎食飯飯啊，有人尋尋𠊎啊。Siapa? Dek, siapa, Dek? Eh, Ojol. Nya, bibik bang nganti mesan sama Danita ko nya buah, Rudi ko. Oh. Nak me nganti kit nyol jagung me baru kit mayar, oh, jagung kit bisa, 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 bisa. Ai. Bisa. Taman-taman di gula, ni. Iyalah. Makat kaja uga saruh ko sama dayek ko gak ba? Ya, sama lah, Bik. Ai. Bisa ba, Bik? Gampang ba, Bik? Ai, ba taman-taman di gula penanggang tak bigi. Ya. Boleh, boleh nih. Nyin pesan argo. 有做無？有做啊，人都還pesan啊。該人都自家做到好啊，人都會看啊。人都會來pesan啊，你驚無啊？Untuk apa kamu khawatirkan dengan hidup kamu? Intinya manusia itu bekerja dengan jalan Tuhan. Ketika kalau Tuhan sudah membukakan jalan, tidak akan perlu harus kamu khawatirkan tentang hari esok gitu. 𠊎个你都吊若面人，吊若面人，你个一部分个翹子人个亂亂个幾擺。該一部分个翹子人个，講到尾，講你都吊若面，尾到尾。都做出來頭路都還細啊，bagi𠊎啊。講尾也大過雷公哦啊。哎，現在也不頭路還真多人尋。該𠊎比較少，𠊎都，該大發財人識𠊎吧？所以𠊎鐳無多，tapi𠊎發財了人哦。𠊎發財了發財人哦。你有稍微知了，蠻差毋多兩萬銀真正大發財人，大發財人了，愛曉有隻kehidupan yang baik untuk pandangan dalam di masyarakat人啊，剛好發財人啊，發財人了曉bertoleransi啊，發財人了曉untuk來memberikan一個 arahan pandangan yang baik dan juga bisa saling melengkapi di antara satu dengan yang lain啊，曉komunikasi，曉beradaptasi，該喊發財人啊。發財人有發財人嘛？發財人有發財人，像𠊎樣有發財人。𠊎兩擺有發財人，paling𠊎講个一部分翹子人啦，四人條个咩子人啊。Iya, gampang, Babi. Aduh, ha. Jual jagung mangkat nih. Iya, gampang, Babi. Gampang, Ba. Saya jual jagung baru saya kasih, baru bikin. Iya, gampang, Babi. Bukan juga orang lain, Ba. Ini lah,講拜。毋係別人來講啊，放定定來，毋係別人，放定定來。頭版。毋會共你講，你吊若姆膣分人囉。你同家自家先做出去，該兜生細吂愛吊厥姆膣人囉，莫吊厥姆人囉，印度尼該下。該你同家也出啊，撿个鐳啊，買bahan啊，做个阿哥轉去啊。一桶頭版，10桶15條，100兩做，一年就做只有100兩，樣都夠擺啊。你都吊厥姆膣，你該講都吊厥姆膣分人囉，買幾擺？該𠊎有收入人啊，𠊎有收入呢，正講無收入呢，正講7分哦啊。你兜做你兜會缺哪啊？你再做你再缺哪？你缺缺缺，天變地，地變天都無人pusing你啊！你看你个kampung人个好𠊎啊，300千後變頭版啊，你做麼个膣屄，做麼个吊若姆？你通常一出做个gerobak，𠊎就買隻車頭來接金哦。𠊎就買一隻車頭來接金哦。你兜人个口子，口子，𠊎買个都不要。那麼个你个口子無做頭路个人講話哦。你問𠊎个做頭路个人講話啦，做頭路个人講話啦，自家个講話啦。自家話還有開放了，隻做頭路都來賺鐳啊！你懶尸人無做頭路个人，該講話啦，講到等佢冷啊，手做佢都睡目睡就走項啊，又毋會做事啊，又懶尸啊！1000年、100年分佢時間啊，佢都還毋分啊，都毋曉變放，開放佢个生態啊。毋係講恁大杯哇，你係毋係講大杯哇，kawan？因為自家話有隻masa depan啊。人个有隻masa depan，你無masa depan，你生來在這世界上，生來毋係幾擺。用出師傅請感人用很。用出來師傅，lalu曉釣雞，lalu師傅能分請喊人買用很，做阿嘴啊，做釣人買雞啊。Berarti收咗落去。Dengan鐳吧，sekitar有七條了，七條啦，𠊎夠了。𠊎夠都買車頭了，𠊎接金。𠊎接金啦，該个七條曉變7M樣啦，7 miliar啦。啊，意思哦。你都bully了𠊎，人家隻隻𠊎分佢跳板跳板。隻隻人講了𠊎，人家講到無接杯啦，隻隻全部𠊎分佢鐳，𠊎問佢啦，夠無？𠊎毋係鬧佢，𠊎分佢鐳啊！𠊎都分佢鐳啊！敢無𠊎？夠敢𠊎？𠊎因為𠊎，你知無？Kampung裡吧，人家恁信重到𠊎个人啊！𠊎 kampung裡吧，恁多人吧尊重佢𠊎个人啊！你 kampung裡吧，恁多人吧愛重𠊎个人啊！因為𠊎毋係四散來个人啊！Manga elbow出咯，elbow一出去。Manga elbow出咯，還baru个gerobak哦，你還都先多人pesan哦。今日看𠊎熱毛咯一出。今日看𠊎熱毛咯一出个啦。𠊎打个online，𠊎打手去啊，online𠊎打手去啊。𠊎熱毛咯一出啊，該online𠊎打啲啊。你看𠊎熱毛咯啦。一隻啊，baru yang 700千啊，undang个人做頭一啊，online 750千啊。Online 750千，𠊎做700千，係講online，叫ongkir 100千，berarti 850千，𠊎做700千啊。𠊎了了熱毛咯啊，你下。你熱毛咯，燒了幾隻了？燒了兩隻了。因為看還用這壞忒壞忒去做，tetapi ndak perlu khawatir lah. Berani menjamin, berani menjamin dah 2 in setengah punya ya. Kita tembakan air tetap lurus, cicak 700千啫。你全部𠊎用个測量了去打理過个水。你sirkulasi air tenaga ngisap恁樣啊。那，你看這熱毛咯啊，龍千恁有本事做啊！啊，龍千恁本事做這熱毛咯啊！ 𠊎做个全部係安做浪啊，安做浪啊，表个水尖尖落个，可以來割啊鐵啊。仰个大路邊樣係你無本事，無本事揸，都掘金樣係tetap係有金个地方tetap都掘到有啊。你係無掘無路个問題啊？你這先个做个較用个，因為𠊎安做浪。𠊎安做浪，像个細𠊎敢無安做浪，𠊎較用𠊎安做浪。Ya, beda-beda tipis lah. Karena安做浪个兩班都幾多個限个嘛。Walaupun用細車頭，apalagi用大車頭。Dia sirkulasi air menjadi tenaga pengisap ham tu. Jek bolo ham dia kawan ya. 一隻700千啫，𠊎做。該兜人online个750千，𠊎當過分間免佢做頭一，𠊎這做700千，做了兩隻，頭四兩隻，兩隻頭四。銷售分啊，个車來先做gerobak个，gerobak一趟頭班。咩還有人還沒做呀？你做你講啊，你做你講，你做你歇呐，你做你歇，你做你講。今仔日一條來用，𠊎當做三趟，做三趟个表演个。你慢慢來買吧，慢慢來買，一趟頭班頭班，兩趟三條，三趟四條半。Ilmu啊，kawan，𠊎有ilmu个人啊，𠊎買ilmu，𠊎無愛。𠊎係毋係淨講話，𠊎淨講係做毋來係小利喎。Tapi𠊎做了兩趟gerobak啦，做了，跟人拿轉去哦，bekerja了啊。有還有一份pesan做從家啊，買白蜡一隻半噸，買生豬兩隻3萬噸，berarti 4萬5，4萬5，一條beton，一條beton都6萬5，兩，三條都做到兩趟。三條beton做兩趟。過了ban luar一條18,000噸，毋爽300千啊，可以放佢變頭班啊，你本事做啊，𠊎係本事啊，𠊎係本事啊，毋爽300千本錢可以放佢變頭班啊。Karena𠊎曉，𠊎有該種ilmu。𠊎係毋係淨講嘛，bro？係𠊎淨講無人pesan係percuma話哈？係𠊎淨講無人pesan係percuma話？你無看這九仙九仙，九姐九姐，九鬼九鬼。Tapi𠊎話，𠊎gagal咯，一趟車都根本就毋會gagal咯。𠊎gagal咯，一趟車。你根本就話𠊎gagal咯。Belajar karena𠊎 belajar dari一個kegagalan个人啊。Saya belajar dari suatu kegagalan个人啊。𠊎毋係講大杯，𠊎毋係講胸杯哦，kawan。該𠊎memang serba bisa个人啊。𠊎比个大吉，𠊎比个大懶，𠊎有可能驚个人啊。𠊎用manual去做，𠊎比个大吉，比个大懶，有可能驚啊，𠊎啊。𠊎比个大懶啊，比个大吉啊，有可能驚𠊎啊。啊，無𠊎跟kampung肚咧到。係𠊎一隻negara besar係到咧，𠊎都毋著maju个人咯，𠊎講你聽啊。𠊎一隻negara besar个人係到咧，𠊎毋著maju个人，𠊎隔尿啥，隔尿啥，你都狗頭狗腳講，你都毋著，你乜不到買。𠊎只有隔你都口子人，口子人講話。你口子人全部𠊎開頭路分你做个人啊。𠊎乜嫌人話，你都口子人，口子人，坐到𠊎開頭路分你做个人啊。Kalau𠊎有，𠊎寫兩個先。𠊎寫兩個先个，寫兩個正來講。幾多人講𠊎不康人啊？𠊎乜無不康人个，麼个機會𠊎做手啊，麼个東西𠊎做下啦。你愛做kanopi，就喊𠊎做籬笆，做白工，做摩嘎，打lumpur、las，做廠車，搣車橋、噴鐵、破鐵，𠊎做手，𠊎乜無不康人个。𠊎夠驚，𠊎都毋會驚啊，𠊎乜無生生不康人啊，麼个東西𠊎敢做啊？該熱摩羅也無人做，𠊎都還敢做啊！該熱摩羅啊，無人做，𠊎都還敢做啊！Tapi𠊎做到毋會gagal啊！Malah 𠊎分个價錢了，比較online又過便宜啊！過online750千，𠊎敢700千啊！Ongkir 100千變850千，𠊎700千啊！當個人做頭一啊，𠊎分700千。買隻elbow正幾鐳啊？買隻elbow啊，elbow正400零噸啊！400零噸，400零噸，你拉工來講250千來講啦，你算700千啊？該係一日啊，你tapi做了450隻點鐘，每天做下啊，masa 700千个敢做？該elbow這個你知幾多鐳啊？該elbow用300零噸一隻。6萬、6萬4。6萬4啊，一隻6萬4啊。像你樣你敢做700千樣形？佢一隻个咧6萬4，啊，一隻个咧都萬個噸，一隻个咧2萬零噸，6萬4，anggap佢100千啦，100千啦。Jadi你曉用个壞忒壞忒，啊，會尋啊，到尋啊，到拉拉落去，拉拉落去。Asal intinya佢咧目珠你做正，佢切切用掃，你用切切東西掃去。啊，佢都曉用啊。700千人敢買？買online个打手去啊！買online个都打手去啊！做了熱摩羅買online个打手去啊！𠊎驚買。你都做bengkel个人全部吂得去講𠊎，你做bengkel个人全部吂得去講𠊎。Bi, Bi, nanti tanggal 8 lah saya bikinnya ya. Soalnya tanggal 7 ini kan mobil ini mau keluar gitu, Bah, ya. Ya, ndak apa. Nanti, Bah, kita bikinnya dulu, ndak apa, Bah. Bukan orang lain juga, Bah. Nanti saya udah keluarkan mobil ini kan saya udah punya modal. Gampang, Bah, Bi. Salah. Buat gunting. Ini harga waktu itu. Harga. Aduh, Pu. Gini. Masih berisi kan ndak nih? Johan kan ndak ada uang. Aduh, ha, Johan ndak ada uang. Masnya belum dibayar. Belum dibayar. Hancur dunia. Gini, ambil minum lagi. Minum lah kita berdua lagi. Gini. Ada balak situ, Pak. Bawa sini minumnya. Aduh, ha. Kau ni, Pak. Mak, udah makan, Mak? Iya, Apu. Itulah Apu beli bir dua botol. Baru sa kasih gak ni. Aman, aman. Siapa tuh? Ridwan, Ridwan ada juga awalnya, Ridwan. Bisa, Bang. 反正你食酒，狗講啊，𠊎係个杯，𠊎係咩香酒，買碗咩香酒个啊。你先不俺，毋俺人啊，你先不俺人啊。Itu sebetulnya rambut Apu ndak perlu lagi dipotong, dicabut ya, dicabut bah habis, dihabis. 𠊎罵你，死人家你，𠊎罵。你想𠊎罵幾多你？𠊎罵幾多？你全部𠊎罵你的啊？有大个𠊎个，樣个，𠊎 keluarga。𠊎罵也暗時家裡啊。Apu ni kan orang ganteng. Orang ganteng. Mana bah ndak ada duit? Apu, Apu Bengkayang. Pu, kasih Pu. Jangan utang-utang, malu, bikin malu. Besok baru Johan belum bayar buat lagi. Mau ikut nak kasih mayar, akal kau peninju abak pun nah. Pecah nanti pala kau nanti. Ayo, jak 2 gram lebih, ngapa bayar gak? Kalau 2 gram boleh oke lah, dibayar 2 juta lebih, 4 juta. Johan aja ke mana kebus? Udah, kebus. Kalah mas. Nya botol, nya mungkin lepas. Johan. Boleh bos Johan tu. Dia kan nalang. Boleh kalah sumper. Gila anak. Dedumi tu anak dedumi. Ini anu anak dedumi. Makcik dah sihat, aku milih, makcik. Janganlah pakai gelas kaca tu, dah tahu itu untuk orang bikin kopi, nanti pecah kopi orang bikin kopi. Itu bantu jualan bikin kopi, pakai gelas yang kecil-kecil baik. Nya, no, kami sebadil je ni, kami tu, kami je. Minum arak, bukannya. Lihat gelas kaca sudah habis pecah tu, karena apa? Karena kalau minum arak je lah. Untuk waktu bikin kopi tu. Dak, sebadul tadi mana ya? Ngapa mobil ndak ada sini? Mereka ke pasar. Mereka ada tancak, apa lagi itu? Saya bisa jalan-jalan. Robinnya tu. Punya siapa? Punya Badul itu. Masa? Tancak saya tes tadi. Masih pasar lagi. Masih pas pasar. Besok saya jalan. Segini ya, pokoknya apa enggak? Dah gali ya, Pak. Dan siapa kalian kerjanya? Ini ya, pok. Nah, dan siapa kalian kerjanya? Hah? Dan siapa kamu jalannya? Kami dengan Ondo. Ondo. Ondo tu ah, anak buah Pan tu. Oh. Kami berdua aja besok. Jalan lebihnya tu. Ayo meh. Ndak lagi. Ayo ndak lagi. Dengan si Atek tu ah. Titil lah. Kami dengan Ondo cak dan lebihnya besok. Oh. Ya tadi batis. Lupa di situ. Tancak. Kasar-kasar. Kasar-kasar. Kau setengah hari tadi tu. Masih ada juga. Saya dapat. Kuning lagi masnya tu sekarang. Ya. Masnya sih bagus itu. Ya, saya jual dengan Johan tadi. Aduh, ada uang. Katilah saya pinjam 10.000 ya dulu. Ini baru kuat Johan tadi saya tu. Aduh, belum ada uang bank. Ya, besok ada lah. Dapat. Satu apa dia beli? Iyo. Minta meh satu. Pakai awak. Ayo. Minta meh situ minuman tu. Ada ka satu, satu awak sini. Oh, tahu kurang ada penyakitnya. Kalau yang memang kena motor sumpah, barang-barang. Ayo. 你先不按你呢。你先不用按你呢。 Kau seimbang-seimbang. Di situ, bah. Udah nenek, udah mama. Mak Ujo sih udah nyaman, semuanya udah besar-besar semua, udah pensiun. Pernah nggak itu mobil anu itu kayak yang apa enggak mobil yang depan itu? Yang kecil yang cewek tuh dia tugas di mana, Mak Ujul? Ke rumah sakit juga. Oh, di rumah sakit juga? Jarang dia pulang ya? Jarang, Bang Raja ini. Ban satu ke ban dua tu. Dua. Dah. Servis kapan kali? Ya, yang mobil yang selek dan sawit tu, Pak. Coba mobil mereka orang Padang Pio, Padang Pio. Gelas depannya. Ketik, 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 cari emas saya juga ya, Pak. Dia habis keluar mobil ini, bikin gerobak satu, saya mau ngerobin juga. Dah lah. Kali orang datang mobil sini berapa tu? Nanti lah, itu kan urusan nanti. Aman mah ketawa. Bagus tu kamu beli bir. Nanti saya bikinnya, ini kan. Biasa ambil uang di rumah. Eh. Apalah, kata duit tu baru berapa kan? 14 saya kasih 100 ribu. Itulah gunanya kawan, Po. Masih sama-sama. Waktu itu saya kan lagi ndak ada. Saya ndak ada meh, kamu yang ada meh, kasihlah dulu. Kan minumnya sama-sama juga. Sama, betul. Aman lah bilang, betul lah. Pun kita bukan yang penting orang itu tak bagus. Itulah dia. Mana, Pak, saya pernah ini itu dengan kamu? Berhitung, ndak ada. Barang ndak ada. Ndak ada betul saya itu. Itu barang belum berapa, Pak. Kalau kita mikir ya kan, tinggal membujur. Makanya. Bumbu ya kan. Tinggal apinya. Bagus beli bir, saya beli kan. Kasih orang 100. Masih ada sisa waktu kami dengan Aman tu minum. Sisa. Aman yang mau pulang. Aman. Kami pagi minumnya lagi. Dengan Aman tu. Iyalah, ya, kan ndak juga mampu saya minumnya. Kalian beli tu juga belum tentu, Pak, saya habisnya minumnya. Kan Aman yang bawa pulang. Makan. Jangan nyapo, Pak. Tahu kan nyapo tu? Iyalah. Kalau pergi dekat Aman kan, kok dia, Pak. Biar dia Pak Langgar beli. Kok apa? Masih banyak, Pak. Mantap. Kemarin kan, waktu hari malam minggu tu, Pak. Kami kan ngurubin sana ya. Dapat lagi. Langsung ngurubin. Itulah, Po. Murah hati itu murah rezeki. Ya. Murah hati itu murah rezeki. Yang penting kita jangan mengganggukan orang atau mengecewakan orang. Kalau kita gurun, kita adik-beradik ni, jangan bikin kasus yang tidak baik. Itu yang kuncinya. Besok bakal tancap. Pastilah, mudah-mudahan lah. Doakan jawab. Kan begitu dia. Kalau tancap, baru berapa? Hampir satu botol lah. Baru setengah, Pak, kan? Bukan itu apa ya, tetangga. Hidup sama mati. Mati sama mati. Iyalah. Hidup sama hidup. Hidup ke mana, Pak? Hidup pun mati juga nanti. Kalau sama kawan tetangga, lihat orangnya. Kalau orang nak bersih, air atau bersih atau keruh tu, kena mau juga. Ya, betul. Kalau orang yang bersih, ya asal lanjut. Kalau orang nak bersih, ya hanya sekali je, gitu kan? Kau dengan saya sini dah berapa lama? Dah 20 tahun kan saya sini, diam di sini. Sampai nyangkul tanah sini. Makanya. Bikin rumah ini kan, masuk kok. Kita ini adik-beradik. Apalagi kita ini, Umak Rangga ini bukan orang lain. Makanya. Nenek kami orang Cina juga. Tu, tak boleh kita bikin kasus tak bagus. Apa Rangga? Kalau saya orang anu tu peminumannya tak bagus tu, saya lihat orangnya. Tak mau saya berkumpul dengan dia. Ya. Dia ada uang di kocek saya, tak mau saya keluarkan. Tapi kalau kita dah biasa mati hidup semati, ya. Bukan setiap hari ya. Waktu kita ada berkumpul, gitu kan? Nah, mati sama mati. Nggak, acara anak kamu udah tuntas semuanya, udah beres? Sekolahnya? Bukan, yang kamu bilang hari Sabtu. Oh, hari Sabtu. Nah, hari Sabtu bikin adatnya. Sabtu depan kah? Nah, Sabtu ini ya. Ini ya Minggu? Nggak, Sabtu depan. Oh, Sabtu depan. Habis ini kan hari Minggu. Sabtu depan lagi. Dan nikah sana. Oh, nikah sana. Doain ya. Wah, ndak ada apa-apa ni, kurang dah. Namanya hidup mau gimana, meh? Datang pun ndak ada bawa apa-apa, wah. Yang penting kita hadir, ya. Yang penting kita lihat anak kawin itu. Semoga nanti tahun depan nanti ada rezeki, ya, kita doakan doa. Bukan kita maksud dalam jadi buah, kan? Ya, betul. Nah, kalau kita maksud jadi buah sih oke aja. Nama kita ini, Pak, sehari-hari kadang ndak, kadang ada gitu, Pak. Ya, kadang ya. Iyalah, betul. Tidak masuk hasil gitu. Yang penting jangan dibunuh aja. Ya, betul. Apalagi kita ni kan hidup semati. Mati sama mati, hidup sama hidup. Satu atap ya. Ya. Kayak satu kampung kan satu atap, satu rumpun, satu bumbung. Satu bumbung, satu atap. Satu lubuk, satu ikan. Lain ikannya, lain lubuk. Nah, lain lubuk, lain ikannya. Kalau ini kan satu lubuk. Ah, satu lubuk. Berarti kan ikannya kan sama. Iya, ikan. Ikan gelawat. Nah. Ada ikan nila, ada ikan patin. Siapa lagi yang ndak ganteng selain Apuk mah? Apuk lah yang ganteng. Dia banyak uang ganteng. Berapa? Pak Rangga masih muda. Tua saya ni, cuma hasil Lahir tahun 85, lahir tahun berapa? Saya 78 lahir. 78. 78 saya lahir. Hampir 50. Ya, betul. Hampir 50. Masih awet muda ya? Masih awet. Eh? Masih awet kamu. 78 saya lahir. Tanggal 17 bulan 6, 78. Ada apa? TV. Berarti ini tahun berapa nih? Tahun 2006. Ah, berarti kan hampir 50 kan? Pas 50 ya? 49. Berapa tu Pak Rangga? Hitungnya. Berarti Coba ngerekam. Enggak, berarti umur kamu itu kalau 4, 4, 78, itu ya, 78. 41, Sama 42, bakat ni, 41. Cuba lihat bakat sama M kok. Ya. Sama bakat 41, kan? Cuba lihat 42, bakat kita sama. 43, 45, 46, 47. Sekitar 4, jalan 48 umur kau. Jalan 48. 78 lah. Ah, jalan 48. Jalannya tu, bah. Jalan 48. Kau hitung. Sama ya, bakat kita ya. Oh. Sama. Oh. Sama kan? Ya. Ada M di sini kan? Nah, ada garis sini kan? Tuh. Nah, ini ada garis kan? Tuh, ada garis sini. Nah, ini ada panjangnya kan? Nah, naik di sini kan? Sama bakat ini. Ya. Sama, coba lihat bakatnya ni kok. Sama. Rezeki kamu lebih besar. Rezeki kamu lebih besar, punya saya lebih kecil. Tak apa. Yang penting kita rajin. Punya kau kan dah nyatu, punya saya kan belum nyatu. Mana sama, Pak? Mana barang nyatu? Punya kau dah nyatu ke sini. Ah, punya saya ndak nyatu. Ah, yang ini kan, oh, ini, yang, ini, oh, yang garis yang sini yang ndak ada ya? Yang sini. Ini apa yang ini? Nah, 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 nah. Ah, kan? Nyatu kan? Hanya saya kan ndak nyatu. Ah, punya kamu itu nyatu kan? Ah, punya saya berpisah, terputus di sini. Ah, ndak nyatu kan? Ya kan? Terputus kan? Lalu dia bergabung di sini kan? Berarti jalan Berarti rezeki M ini mencari kan? Jalan rezeki kamu lebih besar, punya saya lebih kecil. Ini M nama mencari. Mencari barakat. Barakat. Yang ini coba lihat yang sebelah sana. Kiri. Belum. Apalagi yang kiri? Eh, yang kanan nih. Coba lihat ini. Ada nggak? Sama kayak bakatnya. Jauh nih. Aha, anu tu ya. Nah, punya kau nyatu semua, ya. Kalau lurus kan? Ah, lurus. Lurus di sini. Punya saya banyak losnya, banyak losnya. Berarti saya ini nyak dah. Nyak rezeki kamu mah lebih besar. Punya saya mah lebih kecil. Enggak. Kamu kalau cari rezeki mah di mana-mana pun, di tong sampah, di mana pun masih dapat, di sepeteng WC pun masih dapat juga. Mencari namanya ya. M itu kan mencari. Karena kamu kan rajin mencari. Kalau saya ini biarpun mencari gimana pun masih susah. Masih datang juga. Ah, habis-habis juga gitu. Memang beda. Garis ini namanya garis tangan berubah. Mungkin mereka tu kan datang juga. Ya, penting kita jangan pemalas ya. Ya. Kalau P itu pemalas. Susah saya mikir sushi. Coba gadai kita patah tu mau kah? Saya gadai nanti. Saya dapat duit dari mana? Uang ini aja belum ada, ndak ada kemasukan. Dari tadi pagi, dari kemarin ngelasnya baru dapatnya 30.000. Simpel juga cari uang ni, Perangga. Kuncinya bab keuangan ya. Dan nanti ambil uang nanti. Minta 50 juta aja. Banyak kau ndak tahu, kerjaan saya ini bukannya ramai. Nah, sendiri ya, santai ya, Perangga. Sendiri. Baru hari ini baru ada kerja sikit-sikit. Perangga. Cuba lihat, katik, katik, katik. Sebenarnya, cuba mau pergi sini, lihat Perangga, pergi-pergi, tu, viewer-viewer gitu ah. Kalau saya ada, Pak, saya bukan ngomong bohong, 5-6 juta pun saya pakaikan, Pak. Kalau saya ada. Siapa, Pak, sayangkan dengan duit, kan? Betul nggak? Betul. Apalagi dengan adik-beradik. Itu apa, Bang? Nah, itu apa, Pak? 5 juta, Pak. Kalau saya ada 5 juta, langsung saya kasih. Ini kan nggak ada. Kalau ada, tetap saya kasih. Namanya kayak kita kerja. Kita ini, ya, masih kayak kecambah baru mau hidup gitu. Ada pun untuk kita minum kayak kemarin. Betul. Duit dari kau 100 tuh ikut kita beli bir. Nah, yang penting kalau Jangankan mau cari songnya, habis-habis untuk minum jak yang ada. Ini Perangga, coba bantu abang aku gitu. Ya, itulah saya bilang. Kalau saya ini kan orangnya royal. Penting nak saya betul abang aku. Malam itu, yang malam itu habis saya ngelas terontok tu kan, 200.000. Habis bikin terontok, si terontok jagung punya si Ahin tu kan, 150. Jadi udah 350.000 kan. Memang habis malam itu minum di sini. Mana, Pak, saya ada sayang-sayangkan uang. Betul, Perangga. Kalau saya ada duit, memang mau pakai 5 juta, Pak, saya kasih 5 juta. Namanya hidup semati. Hidup semati. Mati sama mati, hidup sama hidup. Perangga cari musik. Ndak ada HP lagi. Kalau ada HP sih gampang. Kan ada box, Perangga. Boxnya ada, HP-nya untuk nyanyi ndak ada. Wah, kan ada situ dicari. Ada ndak HP kau di rumah sana? Apa? HP kamu, ah. Di sini kan ada wifi. Anak saya yang pegang. Yalah, pinjam dulu. Di sini kan ada wifi. Kita bisa nyanyi, Pak, di sini. Kalau ada HP satu lagi. Itu me, langsung ngecas. Mana? Ndak ada, ndak ada HP lagi. Lucu ya, orangnya. Kalau saya mah lucu lah ya. Nggak orang pun marah. Tadi kan masih bang. Kurang. Orang ganjang dia 10.000, 35. Saya itu 40, 40. Apa tu, Dek? Hah? Mama berangkat ada gemesan. Dia merah, dia saya ingat tadi tu. Ah, dia tiganya. Mana tiga? Dua, tiga. Ini merah, tiga. Kasih merangga satu, dia ambil dua. Musik tu, itu sana. Berangga. Enak. Ya, minum ya, minum ya. Jangan ragu-ragu, Perangga. Iya. Itu masih banyak. Sekarang kita. Tak ada semati. Ndak ada. Kita bunuh orang, ndak ada. Apalagi itu dari berapa tahun di sini? 20 tahun. Dah. Gali tanah kan? 20 tahun. Kan saya awal gali tanah kan? Ya, kamu lah yang pertama dulu yang cangkul tanah ini. Ya. Takut. Apa? Ya, tidak ada ikatan. Ya, pernah nggak ya? Gampang lah. Hidup kita semati. Mati. Kan. Hidup sama hidup. Mati belum tahu. Hidup sama-sama hidup kan. Mati belum tahu siapa yang mati dulu. Lebih baik kita berdoa. Berdoa ke Tuhan. Jubata. Cina sama juga. Berdoa ke. Kok ada HP, Pok? HP apa? Kita nyanyi malam ini. HP saya ada, anu tu, iPhone tu. Ada, bawa sini lah. Belum, anak saya yang Ya lah, pinjam dulu kita. Samsung ada, Oppo ada. Enggak, kau pinjam dulu kita. Di sini, Pak, ada WiFi. Saya keluarkan itu. Belum, anak saya pegangnya, ya. Belum, saya kira mabuk. Bisa mencari di situ, ah. Nomor sana, kan, saya kan ada wifi juga, sana. Ada. Bidan, era. Coba, agak susah ini, ganteng ya. Kasih ke anu tu, tadi tu dia bawa kasih kau. Iya. Jangan ya. Kau lagi isi beban ya. Ini apuk ah, apuk Bengkayang. Apuk Bengkayang asyik beban lah. Kata saya lihat belum masuk-masuk. Ah, dengar kan? Gila, pulang ambil HP, kita nyanyi, bah. Ini ya, saya nanti keluarkan box itu. Ya, anak dia bilang. Kau pinjam dulu, kau pinjam dulu. Nggak bisa dah, Pak. Itu ada iPhone 4 juta tu. Laptop ada, ada laptop. Barang dah. Dah kasih bayar ni. Barang Johan tinggal buang bayar. Ai, nyala buku dumi baca dah. Kalau 1 bulan, 20. Itu anak, eh. Beranak. Uang ke bank je beranak. Ai. Oh, lu ada nggak tahu sih yang penting itu. Ke mana lagi? Ni bah, lu perangga, ni bah kena air getah. Ni bah. Oh. Saya noreh bah. Kalau harga kata mahal, ayo, noreh saya. 300-400 ribu bah, dapat setengah hari. Kalau kau pinjam HP kau untuk papi nyanyi. Dek, punya dedek jak, eh. Ini pinjam papi ya, Dek? Pinjam papi ya. Ada rokok perang kah? Dek, pinjam papi ya. Bisa. Nah, mana, mana, meh? Dek. Sayang ya, anak perempuan ya. Sayang kan? Macam saya anak yang kamu situ, perempuan tu sayang juga lihatnya ya. Dek, oi. Dek. Dek, oi. Lu asal lu kayak Esther tu. Dek, oi. Dek. Kan dedek bisa pakai HP mami dengan HP nenek. Kan? Eh, lupa ya, anak perempuan ya, kalau gaya. Coba anak perempuan suka saya lihatnya. Mata-matanya, hidung-hidungnya. Itu Rangga tu kayak bapak. Rangga. Rangga, besok dah Rangga. Tinggal, bapak tinggal modal. Rangga apa? Siapa cakap pula Rangga tu ya? Rangga, besok lagi. Tinggal, bapak tinggal modal. Rangga apa? Kita nganyak ya Rangga. Kau tahu besok tanjak lah besok. Rubin tu. Mudah-mudahan lah tanjak. Segini besok. Ya, pung apa enggak? Segini ya, pungnya. Ndak dalam situ. Ndak, ndak dalam. Itu yang dari awal lubang yang awal tu, bah, memang kasar-kasar emasnya tu. Kuning malah, gelap. Berat emasnya situ. Cuma Johan tadi kan nimbang itu, bah. Nah. Kilonya itu, bah, ndak aktif. Tapi kalau saya dekat bos itu, bah, ada 400 mili. Dia dah tahu buat timbangan.